That's right. You're e-signing. I don't know what to do with this feeling. Yeah, you don't. Siseh. Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek ṭhan i tuzaan ah Vaurawng team le hika Pu Mang Hen Dal cun Salai Khin Maung Thin tuzaan ah mipi nan hmaika ah dam tein kan rak chuak kho. Pu Mang Hen Dal hi Tidim i MP a si. Tulio Chinland Council kong he pehtlai in amah hi rian aa khinhmi upa pakhat, hruaitu pakhat a si. Cun hikan Salai Khin Maung Tin hi amah tein a cawlcang i anih hi fimthiamnak lei in doctor a si. Atu lio ah hechet tiah siang sianginn i cacawnnak kong he pehtlai in ram chungah Krawng ah siangngakchia tampi he rian a ṭuan cuahmahmi a si. Tuzaan ah Pathian nih anmah he mipi nan hmai ah kan kan rak a kan ṭhutter i Pathian a min ka thangṭhat. Pu Van nih kan ram thawknak kan caan onnak ah thla van kan campiak lai i cucun biaruahnak le a dang tete ah kan caan kan van thawk colh lai. Pathian sinah thlacam a si. Dawtu kan Pathian Bawipa, tuzing tuzaan ni ceu dawh le khuamui caan dam le lawm tein na kan phakter caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Tuzaan caan zong Bawipa kan miphun kong he pehtlai in vaurawng buantual in kan au ṭhan lai. Bawipa na Thiang Thlarau in kan telpi le kan umpi. Kan chim kan phuanmi hi kan miphun caah ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga thluachuahnak kan in hal. A hram in a dongh tiang na Thiang Thlarau in kan umpi ding in Khrih Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Asiahcun a rak kan zohtu mipi vaurawng phei share tuahpiak dingin zaangfah kan van in nawl ṭhan hna. Tuzaan ah a rak ṭhumi hna hi kan pa le taktak kan u le a kan ṭhihruaitu taktak an si. Hika hmunhma vaurawng ah voikhat hmanh a ṭhu bal lomi an si. An bia hi ngaih a tlak ding bia a si. Kan miphun caah a ṭhahnemmi bia a kan chim kho ding an si. Cucaah cun hika hin Pu Mang Hen Dal hi politic lei ah biatak tein ram chungah rian a ṭuan i mi nih upatmi pakhat a si. Salai Khin Maung Tin zong fimthiamnak lei kong he pehtlai in hechet tiah rian a ṭuanmi a si i upatmi pakhat a si. Atu bantukin hi bantukin miphun ca rian a ṭuan cuahmahmi hna Vaurawng hmunhma i a rak ṭhu bal rih lomi hna pawl hi hechet tiah kan hawl hna i hika hmunhma hin Chin mipi dihlak nih an bia ngaih khawh ding kha kanmah Vaurawng team zong nih kan i zuammi kha a si. Tuzaan ah nan pahnih in nan cungah kan i lawm. Hika hmunhma nan rak kan ṭhutpi caah ti kha van chim hmasa ka duh. Ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna upatnak kan pek hmasa hna i ram le miphun ca harsatnak a tuar i hliam a tuar i pum a tlamtling ti lomi hna si hna seh, ralhrang ruangah harsatnak a phunphun in a tongmi vialte, ramchung a ummi, raldohnak hmunhma a ummi kan ralkap vialte Bawipa Pathian nih in umpi ko hna seh, in veng ko hna seh. Ramleng lei mipi hna zong nih nifatin te kan thlacamnak ah siseh, kan chaw le va kan neih chun in hetchet tiah kan in dirkamh ko hna. Kanmah Vaurawng team zong nih nan thachiatnak hnga lo ding ca hetchet tiah hika hmunhma in a herh ningin tlang kan au zungzal ko ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Asiahcun hika hin tuzan hi kan far le yang yang zong kan sin a rak ṭhu kho, caan saupi kan sin an ṭhu kho lo, khual an tlawng, Pathian rian ṭuanmi an si tikah a herhnak zawn tete ah khual an kan tlawn tak tawn i atu hi yang yang zong dam tein kan sin ah a hon tlun khawh caah Pathian zong amin kan thangṭhat. Yang yang a ngaih zong kan in ngai, mipi zong nan in ngai, na cungah kan i lawm. Tuzan ah caan na van pek khawh caah ti zong kha van chim ka van chim chap rih. A si si ahcun hi tuzan hi bia hi bia ṭha ṭha kan ngai lai i voikhat voihnih tiin a voikhatnak ah minute 15 nak sau loin siseh law, cucun pakhat le pakhat kan i chawng lai i a hnu deuh ah Yang Yang nih hla kan i hmuku sual a si ahcun Yang Yang tu nih hla van kan sak piak te lai i fungkhat hrawng rak i ring te lai Yang Yang khati khan bia kan hun ngai hmasa lai. A si ahcun hika Salai Khin Maung Thin hi kan van sawm hmasa ta lai i mipi hna vaurawng phei share rak tuah u. A biapi tukmi bia tampi kan thei lai. Atu Salai Khin Maung Tin nih a kan chimh hmasa lai. A siaherhmi cu khawh in cun kan MP kan miphun nih kan i sormi, kan i uang ngaimi, kan i bochan taktakmi Mang Hen Dal nih a kan chimh ṭhan te lai. Kha Sia Khin Maung Tin nangmah caan hon siseh. Eh, sele tu bantuk hin vaurawng nih caan ṭha van kan pek le ka kha van ka sawmmi cungah khan lunglawmnak tampi ka nei. Cucun kei keimah ka kong he tlawmpal tein ka van introduce ta rih la le te a ka thei lomi zong kha kha nan um la le cu pinah tu i an kan ngaimi online in kan telpi mi nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha pakhatnak ah ka kha ka van chim duhmi si. Le vauruang hi cu a thawhka te khan ka kha ka rak ngai ve tawn. Line he a ṭhatnak caan paohpaoh ahcun te ka kha tikah khan atu bantukin a voikhatnak hi ka van lang ve mi hi seh le ka kha kai lawm taktak ti timi ka chim duh cun keimah ka kong te hi tlawmpal tein ka kha ka van chim ta ta la le kei hi Kawlram ah sianginn hi ka kai mi hi 1999 ah khan Kale tu in khan BA ka dih cun 2004 in khan Rangoon University in khan ka dih. Khan hnu khan kum le Philippine ah 2013 khan ka kai le 2017 ah khan ka ka sianginn kha ka pe ṭhan le ka sianginn kaimi hi kum 21 ka si. Cun ka pinya yi le in ka ti lai si te le ka kha kai telnak hi private siang nga pawl khan kum thum hi lawa pe in ka ṭuan. Cun master ka dih in hu khan Jackson Education Center Bora song kha ka tuah le kum ruk le cucu ka chim duhmi cu ka kha sia sia rianṭuannak hi kum kum kua kha ka ṭuan le cucu tu hi pinya yi lei in ka caan ka peknak vialte ka chan chungah hin kum 30 he ka cawnmi hi kum 21 cun sia sia ka ṭuanmi hi kum kua ka si. Cucun tu hi thong 2018 ah khan Chinpi ne ah hin education le kan pehtlai in training pawl kha ka pe pah tawn le ka kha Philippine le ka van tlun hnu khan ka kha Chinpi ne myo ne panga hi cu ka kal ngot cang le ka kal bal lomi belte cu Tidim le Tunzang le Paletwa kha si le adang myo myo ne paruk hi cu ka kal ka kal ngot cang le ka ka chim duhmi cu pingayi le kalan chong he le lo kum kum 36 he asa cang la pension phu man he asa cang le ka kha ka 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 pingayi kalan chong te kha sa sa lo le tu tu ni a chim hi kai tim mi hi phun thum in a topic he ka ka kai tim mi se le pakhat na nga cun Kawl ram ah kan chuak tikah khin Kawlram kan pinya i kan philosophy hi zei bantuk an si timi le atu atu pahnihnak ah kan caan karlak te hi si atu hi dothlennak ruangah khan caan karlak kan pinya yi kong he ka ka chim duhmi si. Kha kha cun a pathumnak ah federal pinya yi kong he atu i kan i timhmi hi federal ram sernak ding ah kan kha i timhtuah hi seve te kan kha kha federal ai pehtlaimi fincawmnak pingai hi kan theih hrimhrim ka hau. Ka kha ka kha pathum hin ka ka chim hi kai timi se le ka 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 topic kha cun ka kha van kal ko ui le te le a pakhatnak ah cun Kawlram minung kan si tikah hin kan pingyai kong kha ka ka van chim ta duh. Kan pingyai kong cu ka kan theih bantuk hin kan nih kan Laimi deuh i kan pingyai kong hi te ka ka Myanmar naingan Kawl Kawlram hawt timi cu ka ka van chim za tam la le kan nih kan kan Laimi hi 1899 i Carson siangbawipa kha a rak phan le 1900 khan ka kha a tuah hmasat cemmi cu Pinyayi kha si ko. Le ka kha Pinyayi kha mission school kha ka kha an kan tuah piak le ka kha kan Chinmi vialte ca ding ah khan ka kha Khrihfa lam an kan hmuhsak tu hi ka kha kan Pinyayi kha si. Khi tikah khan ka kha zeiti ka kha zeiti thla ka van chim duh ti ahcun Mirang nih Kawlram kha an van lak tikah khan kha kha Kawl pawl hi an pinyayi le an philosophy hi zeitin thla um ti ahcun hlan lio ah ca hi an rak cawngnak hi phungci cawng pinyayi ah khan si. Phungci cawng pinyayi khi cu anmah phungci nih a va hattermi hna le a tuahtermi hna kha by heart le cawn bak kha si ko. Le ka kha tikha khan Mirang nih an van kan uk le 1900 le kum 20 kum ah khan amyota pinyayi cawng kha an van nei ve. Kawl Kawl kha Mirang pawl sinah cacawn pawl kha ke an duh lem ti lo. Ke khan zei bantuk thinlung tlan nei tiah cun Mirang ca kan cawng ah khan cun cun pinyayi sin a si. An kan uktu hna pawl Mirang pawl an sianginn hi kan kai ah khan cun sal sal si an kai si. Kha kha bak in kha kha a van i thokmi kha si. Khi te khan kha kha ṭaṭhawng kuyan na se pathama chong ta tabai pawl zong ka ti ila kha kha tabai hi Kawlram na ngai ai thlennak hi a di ka cu kha kha sian ngakchia lengmang in an thokmi kha si ko. Le ka chim duhmi cu atu hi federal pinyayi kan kal federal pinyayi kong zong kan van chim te la le kan dothlennak kan tuahmi hi federal kong ram kong a ka si. Khi khi te khan na ngai le pinyayi cu chiat awk kha ṭha lo. Khati ah khan ka kha federal pinyayi kong han ai tui lo ah khan cun tu tu hi kan pinyayi ko zong kha fianter hau. Kum 70 chung Kawl i an kan ukmi anmah duhmi pinyayi an kan kalpi mi hi atu kan chin pa dih cang. Kawl holh ka van i hlan pah ko la le mu le kha ka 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 ngaithiam mu law le ka kha tu tu i kan dohthlennak zong kum 70 hlei hi Kawl Kawl tangah kan um tikah khan chim duhnak cu kha kha federal acozah kan ser lai ti te khan federal pinyayi zong kha chiah ta awk kha ṭha ti lo kha kha ruang khan kha kha tu tu hi kan chim duhmi kha si le ka a pakhatnak te ah khan cun kha kha kan Kawlram kan pinyayi kha khen a vun kal le kha kha unu chan ah khan lulei kan van ngah hnu cang ah khan cun kha kha zeitin thla van tuah ṭhan tiah cun anmah Kawl i Buddha philosophy kha an van kan rawn than kha kha Bama PD Dopi timi kha mu le Kawl Kawlram hi kha kha kan Bama ram hi kan ram si Bama ca cu kan ca si Bama biaknak hi kan kanmah kan biaknak si ti bantuk tiang kha ka amyota pinyayi sin nih khan a van chuahpi mi ka si le ka kha Ne Win nih uknak a van lak dih hnu zong khan ka kha 1964 khan ka kha private sianginn pawl vialte kan kan ting viar ka ka tik a tuah hmasat cemmi cu Ne Win zong nih khan ana ngai ai ti mi cu ka kha pingyayi hrawh bak kha sa ko le pingyayi kha van kan hrawh tikah khan zalo Khrihfa biaknak i tuahmi paoh zong kha ana a ting pai dih pitu pai cong ah khan ka a rak tuah dih le a hnu cem kan Laimi Johnson siangbawipa sianginn te te hna zong kha a van kan hrawh piak a ṭhawl dih hna le chim duhnak cu RC sianginn te hna mu Kawlram mi minthang mi pawl St. Mary he ti bantuk St. Paul he ti bantuk zong siseh tu i kan Laitlang khi chim duhnak cu Batit sianginn hmanh hi 25 hlei kha an kan ting piak mi khi si. Mirang ca cawn ti lo ding Mirang hi cu sal sal cacawnnak ti timi khi si le avan kan uk ṭhan le ka kha Ne Win cozah nih khan ka kha zeitin thla tuah ṭhan ti cu textbook vialte kan kan thlen piak dih anmah Kawlram mi sinak le Boda Bata sinak kha anmah mifim pawl nih ka an chimmi cu minung pakhat i kum 20 na uk duh ahcun ee ti si ca hi rel huam lo tiangin na tuah lai ti si kum 40 na uk duh ahcun cathiam loin pinya tat siter lo dingin ka kan na uk hna lai ti si kum 100 na uk duh hna ahcun khekha ram i ummi pawl. mino pawl kha sari ta mu zeilo an ziaza na hrawh dih khawh hi nai zuam lai timi ka si. Le khi te khan anmah Ne Win nih khan hlan lio i unu chan i Kawlram Parliament chan ah khan cun Kawlram hmanh he Yangon University tiang men nih Asia tai chungah a minthangmi sianginn pakhat pi bak kha sa ko. Khakha vialte zong kha khakha Ne Win chan ah khan cu a hrawh dih le Mirang ca cawnnak si an tinak a hrawh le khakha a target kha cu khakha Bar Burmanism kha mu Burma mi vialte siter duhnak tlangcung mi vialte siter duhnak kha a timhtuah bik a si le tahchunhnak ah chim ahcun tampi le mu le khakha a dika point deuh deuh kha ka van chim na la textbook pawl vialte an kan thlen piak dih. Myanmar sa zong kha Myanmar sa chung man ah khan Kawl ca lawng kha cawng ti lo ding cawng cawng kha kha a sa ko na tein Myanmar sa textbook ah khan zoh u law biaknak khan ai pehtlai mi lawng te kha ka kha cawnter ka si. Tang cheu tiang in tang hra tiang in Zeilo maw chim ahcun a tampi le Myanmar sa textbook khi Buddha a thawhkehnak le Buddha sining le khakha vialte. Cun a cin sareṭha le pitu niti subject pakhat kan nei moral le ethic. Moral ethic zong ah khan zeilo anmah Buddha phia hen ai pehtlaimi kong lawng te cawnpiaknak le Myanmar yuya yin hmuh kong cawnnak lawng Myanmar yuya yin hmuh ti cu Bama yuya yin hmuh cawnnak pawl cun albik in sianginn kai chung zongah khan kannih Kawlram leng cun upo ne tiang zong kha te an kan kharter. Cucun ni ni hen ai tong cang kha upo ne kha khar bak si ko. Le ka kha chim duhnak cu anmah Burmanization si khawhnak ding le tlangcungmi vialte hi biaknak lei in le anmah Burma sa hi cawn viar hna seh timi ka si. Cun ya thu khan thai zong khan zeitin thla tuah ri ti cun anmah Ne Win chan chan ah khan tin thla si ri ti ah khan cun ani cu ya thu le asintan ti timi kha a uar tuk. Zei zeitluk te pinya tat zong kha hmun hmun ma kha a pe ti lo. Aya thu kai nak ding khan hmun ma kha a pe ti lo ding ah khan a pe duh ti hna lo ti khan a thiam mi pawl kha mu ka kha zei bantuk thlam hmun hmun ma an van nei than tiah a rum deuh mi le zelo bawi pawl ai kat kho hnga deuh mi kha kha khan hna pawl kha tangka pek in rian kai ter kha se cang. Zeitluk te a yi chin nei zong ah khan ka kha khi minung lakah khan ka a chuak kho ti lo. Zeitluk te a fimthiamnak zong ne a va ṭhat zong ah khan tangka pek khawh deuh paoh le a eihmur pek khawh deuh paoh kha minung ah khan yathu a sin ṭhan. Thau deuh la maw, a paw puar deuh la maw ti timi pawl tangka nei deuh deuh kha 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 yathu sin ṭhan khan pek pek kha si. Le kha kha hna pawl vialte nih kan si le cucun textbook pawl vialte zong kha pathui cawn zong ah khan Kawl ca in cawng si. Tamain cawng zong khan Kawl ca in cawng si. Tingchia pawl zong kha Kawl ca lawng te kha cawnter dih kha si. Mirang ca bata pakhat lawng te kha ka kha okay, Mirang in cawn mi man kha an kan chimh ah khan Kawl holh thotho kan si. Kha kha rungah khan common language in kan hman pi hlei ah official language zong kha Myanmar lawng te kha si cang. Kha kha vialte kha kha a van kan hrawhmi khi si. Kha kha chim ahcun te kha kha a pakhatnak si selaw a pahnihnak ah chim chim ṭhan kai timi cu atu cia kala pinya i hi si. Ram hi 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 ti hin a van buai tikah khan na ṭhawng sanga i NLD nih khan a van kai tikah khan NLD nih a van kai tikah khan ka kha pinya yi kong hi biatak tein khi a tlipi kho lo. Zei ruangah ti ahcun NCA a tuahnak le ngengchang ye patient ah khan ti process ah khan a kal peng le pinya yi kong kha an kan kalpi kho lo. Kha tikah khan ka kha ka democracy kan hmuh ko na tein na thong na thong ta se le khan U Thein Sein cozah le khan democracy kan ngah kho. NLD zong nih khan a ngah ve ko, a van pehzul ve ko natein kan pinya yi kha a democracy lo. U Nu chan le Ne Win chan i kan cawnmi pinya yi kha an kan kalpi rih ko. An kan kalpi rih le kha kha Myanmar Kawlram chungah a ummi pawl hi democracy kan hmu maw ti cu pinya yi kan hmu nai sai lo. pingai textbook zong kha kan cawnmi textbook zong kha a thlen dih a thlen lo kha kha anmah hlan lio i tuahmi textbook lawng kha cawn peng ka si ko. Le kha kha textbook pawl kha aho nih a piah ran tiah cun Cawngtong sa o committee pawl kha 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 an phuai. An phuai tikah khan kha na pawl kha me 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 zei nih thla an piah ran ri tiah cun anmah Kawl nih khan textbook committee na khan piaran sa u an ti le a piaran mi popo zong kha an anmah hlan lio i textbook kal ding kan kal peng ka sa ko. Centralization a cunglei an kan uknak kha khi na thong ta se le na thong sanga lio zong ah khan democracy kum hra cu kan van tep manh ko na ten kan textbook kha cu a tep manh bak lo. Pingaye thlennak cu a van tuah ko na ten a chim awk tlak lo. A tuahmi hna cu khi grade grade pawl a van kan ṭhen piak mi lawng kha si. Le cucu pinah atu atu hi chan chan karlak kan van si tikah hin tu hi chan chan karlak hi sian a kai mi pawl he phuai hra in khan an kan ṭhen piak. Le atu hi Kawlram ah hin ngakchia pawl mu a chekhan pinya an ti le cucu pakhat a simi pinya an ti le tu dia ka chim timhmi cu a chekhan pinya he se tanghra tangin a ummi pawl kha atu hi sian a kaimi hi Kawlram ah 12 12 million bak an si cu mu ting za le ting ting kul kan um hna ti si. Kha hna pawl hi atu i a pakhatnak ah cun sianginn sianginn a kaimi hna hi ram hi tiin an van buai ve. Atu atu lio hin research tuah kan ka kal tikah khan kan Laitlang khuate kip hi tam tam deuh cu Thantlang peng le hi cu ka kal ngai. Cun hi kan ni set pawl zong hi sianginn sianginn pawl ka va kal tikah khan chim duhmi cu kan ram buai hi na thong na sen na thong na set kan covid nih khan sian khar kha se a cheu nih cun zia ram ram hi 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 tin kan buai lio ma kan hriam hriamtlai hi hi a pakhan nak ve chia ding cu ping ngai yi pawl cu khi an tuah a her rih lo hei te bantuk tete zong hi tampi kai tong theo tawn. Le khakha zong kha tu hi cu cacawnnak kha van zoh tikah khan Chin khar i kum thum bak kha si cang. Le khakha kum thum chungah khan kan pinya yi kong hi kan chim ve lo ahcun siang hne zazar kha te kan khar man khi kan kan thinlung ai rawk tuk. Le tu hi khuate deuh hi ka kal tikah khan kum thum sian an khar tikah khan khuate lei hna khi cu ti tam deuh cu thei bantuk si ko nain khi kum 13 kum 14 zong nih khan sian kai lomi nih khan pasal tuante neimi nupi tuante neimi hei ti bantuk cun ngakchia pawl zong kha an vaivuan ngai te ka kha ka kha na pawl kha hmuh hmuh si le Kawlram ah khan minung ting za le ting kul ngakchia an ummi ah khan atu lio hi ralkap nih an tuahmi SAC cozah nih ralkap nih an tuahmi sianginn ah hin sianginn a kaimi hi Kawlram pumpuluk chungah hin ting sawng nga an kai. Le kan kanmah kan Chin ne zong ah hin van zoh rih usulaw kan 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 Chin ne he thong na thong na sek nya tin ni dah khan mu khakha sian ngakchia pawl he primary in high school tiang he ting khal le thong som le thong nga kha an rak um. Le atu lio hi ralkap nih a tuahmi sianginn a kaimi hi kan Chin pi nih hin thong 30 le thong nga an um e ti si. A tam cem cu Palawa he thong 17 hrawng an kai. A pahnihnak Tidim myone he thong nga hrawng an si. Tun salo Tunzang myone kha Tidim myone he thong li hrawng kan si. Le an kai ngot dih le a kai kho lomi cu Thantlang he an si. Ralkap nih sianginn a tuahmi ah a kai lomi cu Thantlang he an si le le cucu ahcun kan Laitlang ah hin sianginn hi 1470 a um. Siasiamah pawl he thongkua hlei an um. Ka Chimpi ne ah hin le Chimpi ne 1470 sianginn a rak ummi han tu hi sianginn a kaimi hi 300 pawincin kha a um a um rih ko kha kha khuapi deuh le pawl ah khan mu sianginn kaimi kha le siasiamah thongkua hlei ah hin CDM a tuahmi hi thongli hrawng kha an um le siasam ah CDM a tuah lomi hi thong nga hrawng kha an phan rih ko le kha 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 cu hnu ah khan kan van chim te la le mu le ka chim duhmi cu tu hi Koro Kawlram ah phun hra um le phun phun hra chungah cun kan tong bikmi cu tu hi Chimpi ne le Sagaing Teng le Magway Raing rong Sibi Shong pawl le anmah Pitu Ochoyi pawl nih a ṭhingmi sin ah hin sianginn a kaimi pawl he Taing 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 pathum ah mu Chimpi ne Sagaing Taing le Magway Taing a kaimi hi minung ting hnih le ting thum kar kha an um le tu i tahchunhnak ah Kalaymyo bantuk Gangaw myo hei ti bantuk SAC siang zong ah ralkap nih a tuahmi siang zong ah kai duh lo NUG nih ai pehtlaimi Zayua nih tuahmi siang zong ah khan a um a um kho lo. Khakha bantuk a karlak ah a ummi sian kai bak lomi hi mino pawl he sian kai duh lomi hi Kawlram ah ting 50 bak kha tu hi an vaivuan bak a tlaumi bak an si. Kum kum thum chung a tlau a tlaumi an si. Khakha na pawl ca ca zong ah khan kha tu hi ruat ngai kha a hau le ka tikah khan tu atu lio cia ka la hin sianginn puai a herh lo an kan timi pawl zong he an thei lo ruang kan si. Taktak ah cun ra ra zong a domi nih cun an do pah lai, cun hliamhma pumi zong an pu lai, cun atu i sianginn kai timi cu zeilo ziaza an kan ṭhingtu le fimnak an kan petu sele hi zong hi kan thlau ngai te. Kan Chinpi ne pi pi ne paruk ah hin ka vak cang le te le pi ngai usa kan pe lo ning hi cu tampi chim ding ka um la ka ka pawl. Cucun ka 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 van chim mi cia ka la kong ah khan ka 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 van tlawmpal te ka van bet rih la le an lak lo mi cu atu i Chimpi ne atu atu i ka kalnak paoh ah hin ka ka textbook zong a um lo, textbook zong a har ngai cang. Federal democracy kan tim te zia federal fim cawmnak kan cawng lo. Textbook pawl nih le hlan lio ralkap cozah nih a tuahmi textbook pawl lawng te hi kan cawng peng rih ko cu tu hi kanmah tein textbook kan tuah kho lo tiah khan kan dohmi cu zeilo ana sin sinit se kan cawnmi cu ana sin ana sin sinit nih cozah nih a kan tuahmi textbook kha cawn pek rih khi ka sa ko. Kha ti ka khan ka kha textbook kong ah khan ka ka poi ngai te cawn duh lo zong khan cawn mi textbook zong kha kan kan nei lo. Khi khi tiah khan ka kha se cun kan Laitlang ah hin cun chim chimpi ne han tam deuh cu zayua zayua chepiu ping a ye kha tuah cheu ka se. Kha kha tikah khan siasama CDM a tuahmi siasama pawl an um ko. Na na vialte sianginn ngakchia kha ti chim chimpi ne cu tu i Dr. Ngai Tam Mong chim bantukin ku se ya khai nung cu mipi nih khan a ṭhingcho ve cang tikah kan ka ku se ya khai nung umnak ce yua paohpaoh kha siasiama an kan daih ti lo. Zeirungah tiah cun Kawl lei a rak rami siasiama pawl kha an phan kho ti lo. Chin Chin ram ah an kan tluntak mi hi a tam tuk le CDM a tuahmi zong he thong thong kua Chimpi nih a thong kua khan thong li hlong nih kha kha an tuah tiah khan sianginn kha an a daih ti lo siasiama pawl kha mu tiah khan siasiama pawl cawk kong zong kha chim ding um cun kan budget zong kha si le ral hi hi tihin thawh cio ke peng kip in thawh cio ka si tiah khan lo siasiama lakha kong zong khan khi kan tonmi a um. Cun textbook kong hrimhrim le kan kan cawnmi curriculum tin union ran kha kan federal democracy si ding ah kan cun a sa kho ti lo. Kan cawnmi kha kan huat kan rem lomi kan doh hna mi kong kha cawn lengmang ka sa ko. Le khakha se te cun a pathumnak ah federal democracy pinya yi kong kha zeitin tla hmai le kan kal lai timi te kha khakha a chat pathum te kha toi non te le khakha ka van chim duhmi si. Kai lawm. Kan i lawm, kan i lawm. A ngaih a nuam bak duh sa te caan vei ah update na kan pekmi a ṭha kho tuk. Kan i lawm taktak. Asiahcun kan caan hi kan van khiar pah caah khan a tawinak in kan van kal lai i Hika kan nungak a simi Biakku zong tuzan kha a van ṭhu kho a va dam tein a van lut kho ṭhan i kan i lawm. I hika kan MP kan MP a simi Pu Mang Hen Dal kan van sawm cang lai i colh in bia kan van peh colh ko lai. Pu Mang Hen Dal hi Tidim i MP pakhat a si. Amah kong kha kanmah nih kan theihmi a tlawm tuk caah amah nih a herh a ti ning in introduce kha a van i tuah ta lai i cu hnu ahcun a sia herhmi bia kha a van chim ve lai i atu kha minute 25 hrawng van chim i salai nih khan 25 a van chim i a sau tuk cu si lo i khati khan a van ve ko i nangmah zong nih khan minute 15 20 hrawng ti bantuk zong khan van chim ko law nangmah caan siseh. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ပေါရောင်းအဖွဲ့နဲ့တွေ့ရတာပေါ့နော်။ပေါရောင်းအဖွဲ့ရဲ့ပြည်သူအားလုံးကိုဟိုစကားပြောခွင့်သတင်းပေးခွင့်ရတဲ့အတွက်အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကျွန်တော်ကတော့ဟိုလာဟောလာတော့နားလည်ပါတယ်ဒါပေမဲ့မပြောတတ်လို့လေကျွန်တော်ဗမာလိုပဲပြောခွင့်ပြုပါလို့အရင်ဆုံးတောင်းဆိုလိုပါတယ်အားလုံးနားလည်ပေးကြပါလို့ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်နာမည်ကတော့ဦးမန်ဟန်ဒါပေါ့နော်ကျွန်တော်ကတိတိမြို့နယ်ကနေမွေးဖွားလာတာပါကျွန်တော်ကတော့ဒီငယ်ငယ်ကလေးကတိတိမြို့နယ်မှာရှစ်တန်းထိကျောင်းတက်ပြီးတော့ဒီကိုးတန်းဟိုဖလားမြို့မှာတက်တယ်ဆယ်တန်းကိုမော်လိုက်မှာတက်တယ်ပြီးတော့ကျတော့89မှာကျွန်တော်ဆယ်တန်းအောင်တဲ့ခါကျတော့ရန်ကုန် University မှာပထမတော့ RC2 ပေါ့နော်ဟို Data College အမှတ်2မှာတက်ခဲ့တယ်နောက်ပြီးတော့ဟို Data College ပြီးတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ရန်ကုန်တက္ကသိုလ်မှာဟိုသိပ္ပံဘွဲ့နဲ့ဘွဲ့ယူထားပါတယ်ဆိုတော့အဲ့မှာတော့ကျွန်တော်ကျောင်းသားတို့ကလည်းရှင်းပြရင်ကျွန်တော်ကျွန်တော်ကျောင်းသားအလျောက်ပေါ့နော်နိုင်ငံရေးကိုလှုပ်ဆောင်တယ်လို့လည်းအဲကျွန်တော်ပြောလိုပါတယ်ကျွန်တော်ကျောင်းနေဘက်ကျောင်းသားတွေလည်းအဲတော်တော်များများရှိပါတယ်ဒီအဲဖလမ်အာခါထန်တန်တတိမင်းတပ်ကမ်ပလက်ပလက်ဝအစပေါ့နော်မတူပီယအစမြို့နယ်ကိုမြို့နယ်လုံးကျောင်းသားတွေနဲ့ကျွန်တော်ဟိုလုတ်ခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်လုတ်ခဲ့တာဘာလဲဆိုတော့ချင်းစာပေနဲ့ယဉ်ကျေးမှုကော်မတီအတွင်းရေးမှူးပေါ့နော်တက္ကသိုလ်များရန်ကုန်တက္ကသိုလ်အားလုံးပါဝင်တဲ့ခဆရပေါ့ရဲ့အတွင်းမှုကိုကျွန်တော်1000ဟို1900 1982 83မှာကျွန်တော် secretary လုပ်ခဲ့ပါတယ်အတွင်းရေးမှူးလုပ်ခဲ့ပါတယ်ဆိုတော့ဆိုရဲအဲ့ဒါပြောချင်တာကတော့အဲ့ဒီကပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးလောကထဲမှာဝင်ပြီလို့ကျွန်တော်ယူဆတဲ့သဘောပါဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ခေတ်တော့ကတော့စောစောကဟိုဆရာဆလိုင်းခင်မောင်တင်ပြောတယ်လို့ကျွန်တော်တို့မဆလာခေတ်ဆိုတော့နိုင်ငံရေးကိုပုံပုံလင်းလင်းတိတိတာလှုပ်လို့မရတဲ့အတွက်ကျောင်းသားအနေနဲ့ဒီစာပေနဲ့ယဉ်ကျေးမှုကော်မတီဆိုပြီးတော့အဲဒီတနည်းအားဖြင့်နိုင်ငံရေးလုပ်တယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကျောင်းနေဘက်တွေလည်းတော်တော်များများတော့ဟိုမှတ်မိကြပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်ရဲ့ အာကျောင်းတက်ခဲ့ရတဲ့တမိုင်းပေါ့နော်တက္ကသိုလ်တက်ခဲ့တဲ့အထိတမိုင်းနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကျောင်းပြီးတော့1980ခုမှာကျွန်တော်အခုရာထူးဝင်ခေါ်တဲ့ PSC ပေါ့နော်စာမေးပွဲကိုအခါ20 30လောက်ဖြေပြီးတော့ကျွန်တော်၄၅ခါအောင်ပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့မှာဟိုလေယာနဲ့တစ်တော်ဝင်ကြီးဌာနပေါ့နော်အဲဝင်ကြီးရုံးမှာကျွန်တော်ဟိုလက်ထောက်ညွှန်ကြားမှုနဲ့ကျွန်တော်အရွေးခံရပြီးတော့ ခန့်တာဝန်ပေးခံရပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့မှာ10နှစ်လောက်လှုပ်လာခဲ့ပြီးတော့လက်ထောက်ညွှန်ကြားရေးမှူးအနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီ1995 96မှာကျွန်တော်ဒီအဓိကတော့ဒီစစ်အာဏာရှင်စစ်အဲ့ခေတ်ခေတ်တုန်းကတော့နဝတပေါ့နော်အဲ့စစ်အုပ်ချုပ်ရေးနဲ့အလုံးမလုံးချင်လို့ကျွန်တော်ဘာမှအခွင့်အရေးမယူဘဲနဲ့ခံစားခွင့်မရှိဘဲနဲ့ကျွန်တော်အလုပ်ထွက်ပါတယ်ပြီးတော့ကြတော့ဟို95ကနေပြီးတော့2015လောက်ထိပေါ့နော်ကျွန်တော်ကုမ္ပဏီအသီးသီးမှာတာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့တယ်ဒီ international trading company တွေနောက်ပြီးတော့ listed company တွေနောက်ပြီးတော့ဒီဟိုတစ်အချောထည်လုပ်ငန်းကုမ္ပဏီတွေမှာကျွန်တော်လုပ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့မှာအဓိကပြောချင်တာတော့ကျွန်တော် ISO ရဲ့ QMR ပေါ့နော် quality management အာ representative အနေနဲ့လုပ်ခဲ့ပါတယ်ဆိုတော့ ISO ဆိုတာကတော့ international standardization organization ပေါ့နော်အဲ့ဒါကို company တော်တော်များများကို ISO certificate ရရှိအောင်ကျွန်တော်လုပ်ပေးခဲ့တယ်ဆိုတော့ဒါကတော့ကျွန်တော်ရဲ့အတွေ့အကြုံအနေနဲ့ပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကတော့ဟို quality management ကိုအဓိကဟိုဟို ISO ကဟိုစစ်ဆေးတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်အတွေ့အကြုံကိုကျွန်တော်ပြောချင်တာပါဘယ်နေရာမဆိုဘယ်အဖွဲ့အစည်းမဆို quality management လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုနေရာတိုင်းမှာ generic အနေနဲ့သုံးလို့ရတဲ့ဒီ ISO ဟာကိုကျွန်တော်တော်တော်လေးကိုဟိုဟာကိုအဲ့ဒါနဲ့လက်စစ်လုပ်ငန်းပေါ့နော်ဟိုတော်တော်လေးကိုဟိုလှုပ်လာခဲ့တယ်ဆိုတော့အကြောင်းပြောချင်ပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ကဟို15 14 15 16မှာကျွန်တော်ကတော့ Thai company လက်စစ် company တခု M&E ပေါ့နော် mechanical and electrical company တခုကကျွန်တော်အဲ့မှာ advisor လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာဟို2016ပေါ့နော်2016မှာဒီ NLD အစိုးရတက်လာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ကတော့ရွေးကောက်ပွဲမဝင်ပါဘူးကျွန်တော် NLD ပါတီဝင်တယောက်အနေနဲ့ဒီ NLD အဲအကျွန်တော်ပြည်နယ်က NLD ပါတီရဲ့ဗဟိုကပါတီရဲ့ကကျွန်တော်တို့ဟိုဆွေခန့်အနေနဲ့ပေါ့နော် nominate လုပ်ထားတာကတော့ချင်းပြည်နယ်စိုက်ပျိုးရေးနဲ့တစ်တော်နဲ့ဒီတပ်တုနဲ့မွေးမြူရေးဝန်ကြီးတာဝန်ကိုကျွန်တော်2016ခုမှာဟိုတာဝန်ပေးခံရပါတယ်ကျွန်တော်ဒီအာဏာသိမ်းမှုကြိုးစားတဲ့မင်းအောင်လှိုင်ရဲ့အာဏာသိမ်းမှုကြိုးစားတဲ့2016ဟို2021 February တရက်နေ့အထိကျွန်တော်အဲချင်းပြည်နယ်အစိုးရမှာတာဝန်ယူခဲ့ပါတယ်ဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက2020မှာရွေးကောက်ပွဲမှာလဲကျွန်တော်တိတိမြို့နယ်ဟိုပြည်နယ်မဲဆန္ဒနယ်အမှတ်2ကနေပြီးတော့ဟို MP ဖြစ်ပါတယ်ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် MLA MLA လို့ခေါ်တာပေါ့နော် Member of Registration Assembly အနေနဲ့ကျွန်တော်2020မှာတတိမြို့နယ်အမှတ်2မဲဆန္ဒနယ်အနေအရွေးခံရပါတယ်ဆိုတော့အချက်ကိုကျွန်တော်ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုသမိုင်းပေါ့နော်နည်းနည်းလေးအချင်းချင်းနဲ့ကျွန်တော်တင်ပြတာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီစောစောကဟိုပူပေါ်ပူမောပြောသလိုပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လမ်းကြောင်းကတော့ဒီရှေ့လက်ရှိနဲ့ရှေ့ဆက်ချင်းနိုင်ငံရေးအခြေအနေပေါ့နော်အလားအလာတွေကိုပြောရမယ်သဘောပေါ့နော်ဆိုတော့ Chinland Council ရဲ့အနေအထားအခက်ခဲဟိုရုန်းကန်နေရတဲ့အနေအထားတွေချင်းပြည်နယ်ဟိုနိုင်ငံရေးအဲတော်လာရေးဒီရှေ့ဆက်တော့မယ်ခရီးအနေနဲ့ကျွန်တော်အမြင်ကိုတင်ပြရမယ်ဆိုရင်ပထမဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လာရေးဟာပ ပါတီနိုင်ငံရေးတော်လှန်ရေးမဟုတ်ပါဘူး။ဒီလူမျိုးရေးတော်လှန်ရေးလည်းမဟုတ်ပါဘူး။ဘာသာရေးတော်လှန်ရေးလည်းမဟုတ်ပါဘူး။ကျွန်တော်တို့ကစစ်အာဏာရှင်လက်အောက်မှာမနေချင်တော့တဲ့ပြည်သူအားလုံးရဲ့တော်လှန်ရေးဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီမှာအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်။ဒီ CDM ဝန်ထမ်း CDM ကြီးကရဲပြည်သူ CDM ဝန်ထမ်းရဲ့ပြည်သူရဲ့ပေါ့နော် CDM ကြီးကအာဏာရှင်လက်အောက်မှာမနေချင်တော့လို့ငြိမ်းချမ်းစွာဆန္ဒပြခြင်းနဲ့စတာဖြစ်တယ်ဆိုတာအားလုံးသိဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ငြိမ်းချမ်းစွာဆန္ဒပြလို့မရဘူးသူတို့ကလက်နက်ကင်ပြီးတော့လက်နက်နဲ့ပြည်သူတွေတက်လာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့က Generation Z ရဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးသမားအားလုံးကလက်နက်ကင်ပြီးတော့တော်လှန်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ဆိုတာအားလုံးအတိပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီကျွန်တော်တို့လူငယ်လက်နက်ကင်ဒီရယ်နောက်ပြီးတော့ဝန်ထမ်း CDM ဒီရယ်နောက်ပြီးတော့တော်လှန်ရေးမှာတနည်းတစ်ဖုံနဲ့ပေါ့နော်ဟိုထောက်ဖို့ဖြစ်ဖြစ်ပတ်စံနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်သဘောတရားအားဖြင့်ပဲဖြစ်စိတ်ဓာတ်အားဖြင့်အားလုံးပါဝင်ကြတဲ့ကျွန်တော်အမျိုးတွေပေါ့နော်ပြည်သူတွေနဲ့ချင်းမျိုးသားတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်ဂုဏ်ယူပြီးတော့ဂုဏ်ပြုပြီးတော့လေးစားပါတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုကျွန်တော်အလေးထားပြောချင်ပါတယ်ပြည်သူတွေကနောက်စီတဲ့မွန်ထန်းတွေကနောက်ပြီးတော့လက်နက်ကင်ပြီးတော့ဘသူမှအားပြီးနိုးစော်တိုက်တွန်းခြင်းမရှိဘဲနဲ့ကိုယ့်ရဲ့တိုင်းပြည်အတွက်ကိုယ့်ရဲ့ democracy federal democracy အတွက်အာဏာရှင်တော်လှန်ရေးကိုကိုယ့်အသက်ပေးပြီးတော့ဘဝပေးပြီးတော့တော်လှန်နေကြတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဆိုကျွန်တော်တို့ကရှင်းပြောရင်ကျွန်တော်တို့တဦးချင်းပေါ့နော် MP ဖြစ်ဖြစ်ဘာဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီဟာရဲ့ဟိုဦးဆောင်မှုမဟုတ်တော့ဘူးပြည်သူအားလုံးရဲ့ဦးဆောင်မှု civilian supremacy ကိုဦးတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်နေတယ်ဆိုတာကိုလည်းကျွန်တော်အတိမတ်ပြုလေးစားပုံပြုပါတယ်ဆိုတော့လောလောဆယ်ကကျွန်တော်တို့အရင်နှစ်ပေါင်း80လောက်ကတည်းကမရနိုင်တဲ့တပြည်လုံးတတိုင်းပြည်လုံးချင်းပြည်နယ်တစ်ခုလုံးရဲ့စည်းလုံးညီညွတ်မှုဟာမကြုံစဘူးတော်တော်ထူးထူးခြားခြားကိုရရှိနေတဲ့ကာလဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အမြဲတမ်းကျွန်တော်စီးဝေးမှာလည်းပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီရရှိထားတဲ့စည်းလုံးညီညွတ်မှုကိုလုံးဝနည်းနည်းမှမပြည့်အပြည့်စည်းမခံမဲနဲ့ရှေ့မှာကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့လက်တွဲပြီးတော့စည်းလုံးညီညွတ်ပြီးတော့တော်လန်ရေးကာလမှာရောတော်လန်ရေးအပြီးကာလမှာရောကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းအမျိုးသားများစည်းလုံးညီညွတ်ရေးနဲ့ချင်းမျိုးသားများရဲ့အနာဂတ်ရေးကိုဟိုထိထိရောက်ရောက်ဆောင်ရွက်နိုင်မှုဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်အဓိကထားပါတယ်ဆိုတော့အဲ့မှာချင်းနိုင်ငံရေးကိုအားလုံးလဲသိပြီးသားဖြစ်ပေမဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်း emphasize လုပ်ချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့2021အာဏာသိမ်းမှုကြိုးစားပြီးတော့ဒီ March လ April လလောက်မှာကျွန်တော်တို့ဒီ NUG NUCC မပေါ်ခင်ကတည်းက April လ73 14ရက်နေ့မှာ ICNCC ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းခဲ့တယ် ICNCC ကတော့ Chin Interim Chin National Consultative Council ပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကတော့သူက consultative အတိုင်ပင်ခံ council ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့နိုင်ငံရေးကိုဦးဆောင်ဖို့အတွက်ဟိုဖွဲ့စည်းထားတဲ့ Federal Unit အနေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဖွဲ့စည်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကတော့အဲ့ဒီဟာရဲ့ ICNCC ရဲ့တာဝန်ကလည်းချင်းပြည်နယ်အစိုးရဖြစ်ရေးချင်းနိုင်ငံရေးကိုဟိုဦးဆောင်ပေးတဲ့ platform တစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့နှစ်နှစ်ကျော်ကာလမှာချင်းအစိုးရလည်းဖြ ဖြစ်ဖြစ်မြောက်မြောက်မဖွဲ့စည်းနိုင်ဘူးပေါ့နော်အာနောက်တစ်ခုကတော့ဒီအာဟိုထိထိရောက်ရောက်ဆောင်ရွက်နိုင်ခြင်းမရှိတဲ့အတွက်အခုကတော့အာချင်းလန်းကောင်စီကိုဖွဲ့စည်းဖို့ဆိုတဲ့ဒီဟိုအာအစုဖွဲ့တစ်ခုရဲ့တစ်ခုနှစ်ခုရဲ့ဆောင်ရွက်ချက်ကိုဟိုဆောင်ရွက်နေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဘာလို့လဲဆိုတော့အဓိကတော့တော်လှန်ရေးကာလမှာချင်းလန်းကောင်စီဖွဲ့စည်းရေးနောက်တစ်ခုကချင်းတော်လှန်ရေးကာလမှာချင်း constitution ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေဖြစ်မြောက်ရေးပေါ့နော်နောက်နံပါတ်3အချက်ကဒီကျွန်တော်တို့အချုပ်အခြာအာဏာဆိုတဲ့ဥပဒေပြုရေးအုပ်ချုပ်ရေးတရားစီရင်ရေးကိုဟိုဆောင်ရွက်မဲ့ချင်းအစိုးရချင်းလွှတ်တော်ပေါ်ပေါက်ရေးအဓိကဒီ constitution ရဲ့ဟိုအဓိကဟိုပါပေါ့နော်ဒီရည်ရွယ်ချက်ကဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုတစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားဒါပေါ့နော်စဉ်းစားတင်တာကတော့ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတော်လှန်ရေးမပြီးသေးဘူးဆိုတော့ဒီကျွန်တော်အမျိုးသားစည်းလုံးညီညွတ်ရေးပြက်ပြဲရင်တော်လှန်ရေးပါထိခိုက်မယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုကျွန်တော်အဓိကဟိုစိတ်ထဲမှာထားရှိပါတယ်ကျွန်တော်ချင်းအမျိုးကတော့မျိုးနွယ်စုကတော့53ရှိတယ်လို့တော့ဟိုအဆက်ဆက်ဦးနေဝင်းရအစလောက်ခဲ့ပေမဲ့အဲ့လောက်တော့မရှိပါဘူးဒါပေမဲ့ပြောချင်တာကတော့ကျွန်တော်သွားချင်တဲ့ဦးတည်ချက် direction လာရတော့တူတယ်လာရပါလဲဆိုတော့အာနာစစ်အာဏာရှင်အမြင့်ပြတ်ချေမှုန်းရေးစနစ်အုပ်ချုပ်ရေးစနစ်ပြောင်းလဲရေး Federal Democracy နဲ့တွားနိုင်ရေးဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်အဲဒါအဓိကဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီရည်ရွယ်ချက်ဥတီချက်တော့တူတယ်လာရတော့တူပေမဲ့ကျွန်တော်လာရာကဒေတာအလိုက်မျိုးနွယ်စုအလိုက်ဘာသာစကားအလိုက်ယဉ်ကျေးမှုရဲ့အလိုက်အနည်းငယ်ကွဲပြားမှုရှိတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒါကိုစုစုစည်းစည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့စည်းလုံးညီညွတ်မှုမပြတ်ဘဲနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီတော်လှန်ရေးအောင်မြင်ပြီးတော့တော်လှန်တော်လှန်ရေးအောင်မြင်ပြီးအဲတကာလကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်ပြန်လည်ထူထောင်ရေးမှာအဓိကတော့ကျွန်တော်စည်းလုံးညီညွတ်မှုနဲ့အဲအဲကမ္ဘာအဆင့်တန်းမီအောင်မြင်မြင်နဲ့ဖြစ်ဖို့အဓိကရည်ရွယ်ထားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့စောစောကဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကိုတော့ကျွန်တော်တို့က interim လည်းမခေါ်တော့ဘူးကြားကာလလည်းမခေါ်တော့ဘူးပေါ့နော်တော်လှန်ရေးကာလအတွက်အခြေခံဥပဒေကိုရေးဆွဲထားတာလည်းတော်တော်များများဟိုဟိုညှိနှိုင်းစရာအချက်က10ချက်15ချက်လောက်ပဲကြံပြီးတော့တော်တော်များများသဘောမျှပြီးသားဆိုတော့ဟိုဟာဟိုဘုမပြောတဲ့ zero draft ဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒေါ်လာရေးကာလ constitution အဲ constitution ကကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးကိုတော့ခရီးရောက်နေပါပြီအားလုံးလည်းပြည်သူတွေလည်းဟိုမတင်မကြခင်ချပြပြီးတော့ဒီမှာအဲသဘောထားရယူဖို့လည်းရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ constitution နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လောလောဆယ်ကတိုင်းပြုပြည်ပြုလွှတ်တော်ဆိုတဲ့ constituent assembly constitutional assembly တခုလည်းဖွဲ့ပြီးတော့လောလောဆယ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလက်ရှိအနေအထားအရတိုင်းပြည်ရဲ့တော်လှန်ရေးအနေအထားအရတည်ငြိမ်မှုအရကျွန်တော်တို့ပြည်သူအလုံးချပြပြီးတော့ referendum referendum မလုပ်နိုင်တဲ့ပြည်သူပြည်လုံးကျွတ်ဆန္ဒခံယူပွဲမလုပ်နိုင်တဲ့အနေအထားဖြစ်တော့ဒီ Constituent Assembly ကနေပြီးတော့တော်လှန်ရေးကာလ revolutionary ကာလအတွက်ကိုချင်း constitution ကိုကျွန်တော်တို့အတည်ပြုနိုင်မှုကြိုးစားနေပါတယ်ဆိုတဲ့အချက်ပေါ့နော်အဲ့ဒီတစ်ချက်အဲ့ဒါပြီးတော့မှဒီလွှတ်တော်ဆိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့ MLA ဆိုတဲ့ချင်းအဲ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေရှိတယ်အဲ့ဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ကဒီအဓိကတော့အာဏာရှင်ကိုဆန့်ကျင်ပြီးတော့တော်လှန်ရေးမှာပါဝင်တဲ့ MLA တွေပေါ့နော်ပြည်နယ်လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းဖို့ကတော့ကျွန်တော်တို့အဆင်သင့်ဖြစ်ပါတယ်ဒီအဲ့အဲ့မှာတော့ကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်မှာမဲဆန္ဒနယ်18ခုတမြို့နယ်နှစ်ခုရှိပေမဲ့ဒီ MLA ကလည်း10ရောက်လောက်ပဲပြည်နယ်လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ကလည်း10 10ရောက်ကျော်ကျော်လောက်ပဲကျွန်တော်တို့ဟိုတော်လှန်ရေးမှာပါဝင်နေတာကိုတွေ့ရတဲ့အနေအထားတော့ရှိပါတယ်ပြီးတော့ကြတော့အစိုးရလည်းကျွန်တော်တို့ဟို MP ရဲလို့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ stakeholder အားလုံးပေါ့နော်တော်လှန်ရေးမှာပါဝင်တဲ့လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေရော CDM မှာပါတဲ့ဝန်ထမ်းအဖွဲ့တွေရောနောက်ပြီးတော့ CSO ရောဒီအာအဖက်ဖက် all stakeholder ပါဝင်ပြီးတော့အစိုးရကိုလည်းဖွဲ့နိုင်မှုကိုကျွန်တော်တို့ဟိုအဲ့တော့ဟိုရည်မှန်းထားပါတယ်ဆိုတဲ့အချက်ပေါ့နော်နောက်တစ်ချက်ကအဲ့ဟာအစိုးရမရှိလို့ဘာလို့မဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ခက်တာကကျွန်တော်တို့တော်လိုင်းကာလမှာခေါင်းမရှိဘဲနဲ့ကိုယ့်အကူလုံနေကြပြီးတော့စီမင်းစည်းကမ်းမရှိဘဲနဲ့လုံနေကြရင်ကျွန်တော်တို့ရည်ရှိမှာဟိုကျွန်တော်မျောလင့်တာထက်ပေါ့နော်ပြဿနာကြီးပူများလာမယ်ဟိုတွေးကွက်မှုတွေပြန်ပူများလာမယ်ဆိုတော့သဘောမျိုးကိုမဖြစ်အောင်ဟိုဒီ financially ရောစုစည်းနိုင်အောင်တော်လာရေးလက်နက်ကိုင်ဖွဲ့တွေရောဟို CC CC ပေါ့နော် control command ကောင်းလာအောင်နောက်ပြီးတော့ဒီစီအနာဂတ်တော့လည်းဟိုကြိုတင်ပြင်ဆင်ဖွဲ့စည်းနိုင်အောင်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီအစိုးရမပေါ်ရင်မဖြစ်ဘူးဆိုတဲ့သဘောမျိုးနဲ့လုပ်နေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော် ICNCC နဲ့ဒီ Chinland Council နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်စောအစောကပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့နှစ်ဖွဲ့မဖြစ်ဘူးကတိတ်အရေးကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ချင်းမျိုးသားမှာဒီနှစ်ဖွဲ့သုံးဖွဲ့ဖြစ်ပြီးတော့တော်လိုင်းရေးကာလကလေးကဒီဟိုဖြစ်လာရင်ကျွန်တော်တို့တမျိုးနဲ့တဟိုတစ်ဖွဲ့နဲ့တစ်ဖွဲ့ဟိုမဟာမိတ်မဖြစ်ဘဲနဲ့ပူးပေါင်းမဆောင်ရွက်နိုင်ရင်ကျွန်တော်ရှေ့ရေးရဲ့အလားအလာကတော့အာတော်တော်လေးကိုရင်လေးစရာဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့အချက်နဲ့ကျွန်တော် ICNCC နဲ့ Chinland Council ကလည်းနားလည်မှုရှိရှိနဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းမျိုးသားရေးကိုဦးတည်ပြီးတော့အာကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုအဓိကရည်မှန်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ်နေပါတယ်အဲ့တော့ sorry sorry ကျွန်တော်ကျွန်တော်ဟိုဟိုဟိုဟာတိတ်အစင်မပြေဘူးဖြစ်နေဟုတ်ကဲ့ပြန်ရပါပြီဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဒီချိန်မှာဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့မြို့နယ်တိုင်းမှာရှိတဲ့ပြည်သူထဲမှာဒီ Chinland Council နဲ့လည်းပတ်သက်ပြီးတော့သဘောထားဟိုမကိုက်ညီတဲ့အဖွဲ့လည်းရှိပါတယ်ဥပမာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမြို့နယ်ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးနဲ့လက်နက်ကိုင်ဖွဲ့တွေပေါ့နော်ဟိုအခုဆိုလဲအဲဒီကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုဟာကိုကျွန်တော်တို့ဒီအကြိုညှိနှိုင်းပွဲကိုလည်းကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တဲ့ချိန်မှာဟိုအဓိကဖလမ်ဘက်က CNO နဲ့အဲ့ဒီဘက်က ZFU ကလည်းမတက်နာနိုင်သေးဘူးဆိုတာအားလုံးအသိပဲဖြစ်ပါတယ်မတက်လာနိုင်တဲ့အကြောင်းဒီအခုလည်းကျွန်တော်တို့ညှိနှိုင်းရေးအဖွဲ့ကမင်းတက်ကိုလည်းညှိနှိုင်းပြီးတော့ပြန်လာကြပြီလို့ကြားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့သဘောထားချင်းကိုက်ညီအောင်အားလုံးစည်းလုံးညီညွတ်အောင်ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားနေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်အမြင်ကတော့ပေါ့နော်အဲ့လိုသဘောထားမမျှတဲ့ကိစ္စမှာအဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ trust မရှိတဲ့ကိစ္စပဲ trust မရှိဘဲနဲ့တန်တရား ဒီများတဲ့ကိစ္စပေါ့နော်ဒီအဖွဲ့တွေကဒီလူတွေကတကယ်ဘူကျုံးနဲ့လုံနေသလားရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုခုရှိနေသလားဆိုတဲ့ဟာမျိုးအမြင်မကြည်လဲတန်တရားဖြစ်ပြီးတော့ trust မရှိတဲ့အနေအထားဖြစ်နေတော့အဲ့ဘိုင်းကိုတော့ကျွန်တော်နောက်အချိန်ရရင်တော့ကျွန်တော် trust နဲ့ဒီတန်တရားကိစ္စဘယ်လို trustworthy ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်အောင်မလဲကိုလင်းမြင်တောင်ဘယ်လိုလုပ်အောင်မလဲဘယ်လိုလုပ်နေလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်နောက်မှပြောပါမယ်ခင်ဗျဟိုဟာဟိုအခုက15မိနစ်လဲကြော်သွားပြီထင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်လောလောဆယ်ဒီလောက်နဲ့ပဲခဏရပ်နားပါရစီကျေးဇူးတင်ပါတယ် Te lunglawmhnak tampi kan nei. Bia ṭha ṭha tampi na von kan chimmi kan i lawm tuk. Tu lio ah kan ram le kan miphun nih a phunphun in kap tampi in kan i zuam i kan miphun caah kan ṭang cio. I a phunphun in kan tong. Zei si poah ah chuak lak i kan kal i a dongh tiang hmunkhat te kan kal ti kha popo nih kan duhmi a si i kan chim lengmang bantukin tuzan zongah hika hin kan pale mifim thiam hna nih nan kan ruahmi bia sunglawi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Sisehlaw bia kan van peh ta ko rih la caan sunglawi a si i kan caan tampi kan neih lo caah khan caan karlak ah bia ṭha ṭha van ngaih kha kan kan zei kan ti la kan duh deuh caah khan hika hin kan u Salai Khin Mawng teng ka van sawm ṭhan lai i tuan deuh na van kan chimhmi kha ṭha tuk kan ram nih kan herh cuahmah mi si a kan uktu tiah kan uk hna tiah ai timi ram kan hruai tiah ai timi minung lila nih cacawng kho lo yan kan tuah i right nei lo yan kan tuah i sifak yan kan tuah i ningcang lo in kan tuah cuahmah mi karlak ah khua sami kan si tikah hi lio ah vawlei cungah fimthiamnak a biapit ning kan fiang. Sihmanhsehlaw cu hlan vialte zong kan duh ning fimthiamnak kan cawng kho lo. Atu kan zual chinchin. Hi karlak ah khuaruatmi nanmah nih nan chimmi ka khat ka hnih hi a sunglawi taktakmi a si i atu ah se tuan deuh na bia kha a herh na ti ning van peh ṭhan law khi chim ding ah na ruahmi a ṭha na timi lung ummi kha caan van hmang ṭhan rih law tiah toidongnak he ka van in sawm ṭhan. Salai nangmah caan. Sale ka van pe ṭhan ko la le te le ka ka tu topic kha pathum ah khan pahnih kha atu tu kan ton cuahmah lio kong he te ka kha ka van chim ko la le atu he zelo textbook nih khan le kan kan hman kho ti lo le kan hman duh ti lo ti ah khan tahchunhnak ah pathui le tamai subject kong kong hna kai cu anmah tamai kong hna kai cu tuan i Niwin cozah lio i masala lansin kong hei ti bantuk hna kha cawn si. Pathui zong cu anmah Kawl Kawlram i a va ummi thingkung ramkung pawl mu kan Laitlang ummi thing thingkung ram ramkung pawl kong zong kha kan cawng kho hlei lo. La kha ti ah khan kan Laimi pawl nih kan Chinmi pawl nih khan ka kha tazin pan cu zei zei thla si hei ti bantuk mu kangkaw pan hei ti bantuk zong cu an thei lomi pawl kha ka kha cawn ka si tikah khan central nih cawng kan timi kha cawn si. Cucun zeitluk in thla a va si rih ti ahcun kan pinya yin nih hin zeitluk thla a man kan hrawh rih ti ti si ahcun kan Laitlang he Chimpi ne Tapi ne lung ah hin sianginn he tanghra phimi ah hin ko thongkhat le hlei hlei kua kum kan kan van zoh tikah khan zeilo minung zakhat ah hin minung pasarih pariat pakua para pahra pahlei hnih tiang lawng ka on se a sungmi cu sung sung thai ka se ka kha ka kha ka kha an policy kha zei deuh thla si ti cun an fim sual la an thiam sual la ti timi kha sa ko le kan kan pinya yi zong he a cozah nih hin a nei rum deuh mi pawl kha cu sianginn ṭha ṭha a kai si bawi bawi fa deuh kha mu kha ka te a sin tan khuaichia mu siang nih sianginn kha sa ko le education for all ti timi kha a sa kho lo cun ka ba UNESCO nih a ti hmat mi zong ah cun United Nation Educational Scientific and Culture Organization pawl nih tuah timi cu ramlak ka ba hin a budget he pinya yi le cema yi he budget na se ya khai nung 20% cu a si hau timi ka sala tan sui chan ah hin pinya yi budget he 3% long se ting sing ya khan tlawmpal a van kai deuh le pali le panga karlak khan budget kha tuah. Cucu pinah tu NLD chan ah khan a van kai deuh le budget he 7% tiang kha kai. Le UNESCO nih a timi ah khan cun pakul tiang kha pek pek tengteng ding timi kha anmah ralkap budget hlawk te ah khan ka full full ka kal peng te ah khan sia siama pawl kha an lahkhah zong khi a chia le chim duhmi cu kan pinya yi he tikhin a van kan nam net tikah khan kan Laitlang kha kha zei ti thla a van kan tuah ṭhan ri ti cu chimpi ne ah hin zeilo baka chong ti timi mu bongdo chi tim pinya yi chong he chimpi ne he miau ne pakua hi um na ten baka chong he siang pahlei ruk bak um Hakha mana hen khuarum chong chong baka chong timi le cawbuk ah khin a um. Ka kha hna pawl nih khan zei zei bantuk thla ka kha an tuah tiah cun sian kai kho lomi sian kai kho lomi mi deuh le harsa deuhmi kha auh in cachimh le an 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 herhmi cauk cafung pek le an hnipuan pek in ṭha tein zohkhenh ka si. Khakha lungman kha an za rih fawn lo. Nata la an ti le nese data phunphio yi pawl nih khan sian kha Chinpi ne ah hin pakua pakua kha a tuah. Myo ne pakhat cio kha sianginn sianginn pakhat cio kha an nei. Thantlang he an van ṭhatnak cu baka cawng kha a um lo. Tidim ah hin a um. Tidim zong he baka cawng sianginn pahnih kha um. Le khakha anmah ralkap cozah pawl i an strategy ah hin Khrihfa biaknak kha an van kan nep nok mi kha ti Khrihfa biaknak hi tlau thluahmah seh ti timi kha si ko. Thonghnih le hleili i takong sin mu census pawl zoh tikah khan Chinpi ne hi minung ah tingli le thong som sarih kha kan ummi kha hlan lio cun Chin ram hi Khrihfa ram Khrihfa ram ti kan rak ti na tein thonghnih le hleili takong sin milu relnak ah khan cun Chin miphun hi 87 hmanh kan kan tling ti lo. Mission mission kan ti ko mi ah hin ka ka Bo Buddhist pawl nih an kan nam le thluahmah cang. Minung zong hi thong som ruk hrawng an phan cang. Buddhist pawl kha mu. Le ral in cun an kan tei lo na tein an an i timhmi kha ti kumza planning kha sa ko. Khrihfa biaknak kha hrawh in pakhat le pakhat thlei khe khan hloh hloh viar cu anmah bak ah cong le nak la sin a kami pawl kha cu siang tha tha khan an pehter hna cun thui thui o o cho ye zung tiang na ka rian kha an pek colh hna le kan nih Khrihfa pawl hi ka kha ka kha tlangcung mi pawl nih atu i federal ram kan hmuh ding ah kan cawlcangh cuahmah mi hi federal ram pakhat lawng man kha si loin fimcawmnak le kan biaknak tiang zong hi ka kha ṭhanchonak le sersiamnak lam bak kha si ko. Atu lio te kan caan ṭha bak kha si. Kha khalo cun anmah an i timhmi biaknak pawl vialte zong hi Buddha bata hi ti bantuk tiang kha mu an i timhmi kha si ko le kha kha. Cucun tu tu i chan karlak ah hin kha kha zeitin thla sarih te cun phu le tama hi kan cong ti la lo tikah khan mu kha kha kanmah tein khuahram bumhmi textbook pawl kha zeitin thla kan ser lai ti timi kha si tikah khan kanmah khua ta a chunnak ah khua khua khat te khi mu tlangpi khi va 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 siseh law tlangpi ah khan a ummi pathui mu thingkung ramkung pawl saram si saram pawl kha kha primary sin ah khan cun theih viar cang hau tiva min hei hei ti bantuk mu cun tamai si ah khan cun ma tang tlangpi an tlaknak kong tamai hi ti bantuk cucun Khrihfabu an thawhkehnak cun a pi a pi le pu thawhkehnak kai ti family tree an ti le mu a pi a pi le pu zei zei bantuk miphun thlek kan si hei ti bantuk cucun zei bantuk Phun ca kan nei hi ti bantuk pawl cun kan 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 Laimi kan phung le hram hi ka kha caan karlak te khan ka kha kan cawn cang ka hau cang. La ka kha cucun ka kha primary nih khan tlangpi khua kong ka theih cang lai. Ka khan hnu ah khan ali dan sin kan ti lai mu media school a sin ni khan cun vanzang tlang kong kha ka theih lai pathui le tamain kong vialte kha cucu pinah cin sari tha le pitu ni timi textbook moral and ethic kong zong ah khan anmah Buddha i Pathian biaknak kong le an mi Kawl Kawl pawl hi tam tam deuh cun atu hi ka chimmi Kawl pawl va va huannak kha si loin mu acozah pawl i an kan pekmi amyota pinya yi sanik ke se cucu phen atu U Ting Seng chan lio khan zei zeitin thla tuah rih tiah cun hna thong sali ah khan amyota pinya yi sim simangking timi kha national strategies education plan timi kha amyota pinya yi sanik kha a suai a suai te khan Kawl miphun si sinak pinya yi sanik kha U Ting Seng nih khan hna thong sali ah khan a suaimi kha NLD zong nih hna thong sa chia khan a pass than ka kha NESP timi timi sile National Education Strategies Plan amyota pinya yi sanik kha kalpi ding kha NLD zong nih hna thong sa cheu lio ah khan a pom than a pom than ti khan zoh lengmang ti khan ka kha amyota pinya yi sanik cu Bama amyota phit pinya yi sanik kha sa ko le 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 tu tu lio i kan chim duhmi cu aleta nih khan khua khua hram bum pinya yi kong kha kan kal tikah khan atu i ram ram hi ka kha vanzan tlang kong kha tlangpi zong nih khan ka a theih lai. Cun ali ali dan a sin nih khan zei bantuk tla theih ṭhan lai tiah cun Thantlang peng huapi in a ummi tamai kan kan ralṭhami hna Pu Lal Lui kong hi ti bantuk Tidim lei si ahcun Khaikam kong a theih lai hi ti bantuk Falam lei si ahcun Chawnbik kong hi ti bantuk tete mu pengtlang i kan neihmi hna hi hero pawl kong kha ali ṭan ah khan ka ka kan pia ran ding ka si. Pathui lei in zong tlang tlang sam tampi kan nei hna Victoria tlang kong kan cawng lai ri ri kong te hna kan cawng lai cucun a dangdang mu ke peng tlang tlang khat i kan kan neimi Matupi si ahcun bung bungtla taksor kong hei ti bantuk cucun nel kong hei ti bantuk pangpar kong chokhlei hei ti bantuk dingdi bingbi hei ti bantuk kan cuan hnga dingmi hi federal nih hin ai hmathlak hnga dingmi a rian hi tampi kan nei cucun siasiamah pawl kan dah zong khan ka ka van chim duhmi cu hlan lio i kum 70 chung in kan kan rak kalmi teaching method kha textbook pakhat te lawng kan na tlaih le textbook pakhat te lawng kan by heart ter hna le textbook pakhat ai by heart khomi ka thiam ah khan ka ka chiahmi kha si le ka ka ping yi san nin cun phun thum in then se formal education le non formal education le informal education in a then le tu i hlan lio kan kalpi mi cu formal education ka si sianginn pakhat lawng ah hin fimnak a um timi cawnnak kha si sianginn pakhat lawng ah kha tu tu cu a si ti lo by heart lengmang ka ka chan si ti lo non formal education chan chan ka si cang biakinn zong ah fimcawnnak um ko inn zong ah fimcawnnak um ko khua kan phaknak poah music zong ah fimcawnnak um ko timi a lam kip in hmun kip in cawn khawh mi kha non formal education kha si cang le tu cu anmah central nih khan an kan tlaihmi fimcawnnak lawng te an kan bahater kum kum khat chung an kan bahater textbook pakhat kha kum kum khat din nau sungah khan examination phidi bata pakhat sung zongah hmai kum ah a dihlak cawnter ṭhan hi tuk a sal man ah sal cacawnnak bak si a chia kha cemmi pinya yi san ka si education for all kha kha a kal kho ti lo ka ka ruangah khan atu atu i kan kalpi mi khuahram bumh kong ah hin te tu tu hi ral hi kan zam pah bu in te si te tlang kan tuah lai ka ka tik ah khan ka textbook lung in cacawn khawh hnga ding mi tampi rih ko ka textbook cawnnak ding ah tangka zong tampi ka hau khi tikah siasiama pawl kha kan quality kha naih ve ka hau siasiama nih khan research a tuah peng ve cang lai amah amah a chuahkehnak khua i cawn hnga dingmi biakinn pawl an thawhkehnak UPC UPC a thawhkehnak pawl hei ti bantuk cucun sianginn pawng i ummi cawn hnga dingmi cucun. Ka van pe chip duh cu tu tu i subject he kan nei mi ah hin music subject zong um. Music ah khan kan kan ne Laimi cu ti khua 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 dah khan sofa thiam mi tonic so sofa tina thiam mi kan nei ko le kha khana pawl kha au in ka kha atu chan karlak cha ho mani cozah nong ne la kha sia sama la kha zong ka kha an kan pe pek lo tikah khan khua i um mi sia sama pawl vialte le kan pastor le hlasa tu le hla thiam tu na kan hman thiam kha hau ve. So music le khan piano tum thiam mi zong kan man kha hau ve. Le khua pakhat nih khan khi music subject kan cawn hman ah khan sofa sofa thiam mi kha primary in cawnter le mi vialte khan a cawn ah kan cun kum kum 14 15 hrawng cu chess choir khan a ṭha tein kai khawh cang la. Chess choir zong kai khawh la, hla zong an kan hruai piak chih khawh la. Le hihi kan kan laklawh ngaimi pakhat cu kha kha pawl kha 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 ahohmanh nih an ṭuan duh lo. Le khua khua hi tam deuh ah khan atu lio chan karlak in kai pumpe ve la seh timi mu khua khua khat i kan bochan mi hna sofa te na thiam mi hruaitu hna zong nih khan ka kha khi an pek ve hau sian kip ah khan cucu pinah kan pastor le pawl nih hin ziaza lei moral le ethic lei hi bo bo moral ethic chon ti lo in Khrihfa ziaza tein chon khawhnak ding ah khua khua khat ah hin chas chas hi pahnih a ummi zong le pathum a ummi zong an um lai. Khakha na pawl kha auh in khakha na pawl kha sianginn ah hin ca ca hi rak kan chim piak ve ko. Khrihfa ziaza lei kap in hei te bantuk tete mu kha nun ziaza a rawk ngaimi kha Khrihfa ziaza lei a ṭhat khawhnak ding ah khan kha kha chat i ummi khuachung i ummi fimthiammi pawl kha hman peng kha hau cang. Atu cu siasiama pawl an rian si kan te hna le kha kha lakha ni le thong som ni thong som nga te hlong pek an cham tuk. Khati ah kan CDM tuah pa i chungkhar pakhat ah minung khat ah thong som nga te na i pawcawmnak ting cu a sa kho bak lo. Ka ka tikah khan kan pastor te zong nih khan ka kha moral le ethic subject ah khan ziaza Khrihfa ziaza kha zakhat ah ching hnih te kha a za ko. Zakhat ah nazi pakhat sei ki Baptist pastor nih nazi pakhat ziaza kong chim cun hmai hmai thaizing ah maw pastor pakhat nih ziaza kong kha pakhat za ko ka te kha aho paoh tlawm ngai in ka ka chan karlak te ah cun kan pek dih ka hau. Ka ka textbook hman kho hman lo in mu te textbook kong ah kan ka kha va si se law ka kha ka kha se law kan kan char kan lak te hin ka ka se le a bik in kan ne Kalaymyo le Kankaw lei hna cu ca hei an cawng bak lo kum thum chung ka kha a sa cang te khan minung ziaza a rawk tuk cang. Kha tikah khan tu lio i kan pu le pawl nih tu an ven kan hruaimi Chinland Council hna hi an van tuah kho ah khan cun ka education le hin tuanvo tampi hrimhrim nei hau. Ka kha Kawl cozah pawl nih tuan ni ralkap cozah nih an kan hmanpi mi nuncan ziaza rawknak ding kum zakhat chung uk hi na duh ahcun nun ziaza rawknak ding timi an policy le Laitlang vialte hi hriamnam in an kan tei lo tikah khan boda in ka kha kan nawn hna lai timi an policy kha mah nih thei hau. Khati ka kan cun Chinram ah baka chong le natala he a dihlak in boda mission an sianginn hi 25 um. Khrihfa pawl nih mission mission kan kan ti le kum khat ah hin missionary kong le mission thlanak ding kong hin tangka hi a ting in ting thong in tampi lengmang ka kan kan di ting thong hra ting thong 20 tiang zong kha di. CBC USA zong nih mission ca ding ah kan a tuah ko le kha vialte kan tangka vialte hi atu zoh u selaw Khrihfa kan kar ma kar hlah kan zor chin thluahmah lio caan hi kan phak te hin pinya yi hi biatak tein thazaang kan pek lo ah kan cun hmailei ah kan tlau thluahmah cang lai timi te le tu i a caan hi a van um ahcun hmai tu i a pathumnak thawkpit mu federal fimthiamnak kong ah zeibantuk a hruai dan si timi zong kha ka van chim te la la mu ka ka siseh kai lawm. Siseh, lunglawmhnak tampi kan nei. A biapi taktak mi si tu lio ah. Kan miphun cu pingai lei ahcun kan tlau ngaingai. Kanmah duh si lo. Kan sining ruangah kan tlau ngaingai i atu na van chimmi pawl hi system pawl Education system pawl na van chimmi pawl hi ka van ngeih tikah tampi ka va thei lo nain atu i si Western Union, Western country pawl i an hmanmi, America nih kan hmanmi system pawl kha biatak tein zei kan ti la, a van sawh, na van khen dih tiah ka ruah. I cucaah cun system hi a rak biapi tuk i atu na ti bantukin by heart in ca kan rak cawnmi, by heart ca cawnmi hi cu chimtu cawnpiaktu zong nih khan duh paoh i dictate tuah i anmah duh ning theng a si lo ahcun duh le sunghter khawh, anmah ti ning theng a si lo cun duh le dantat khawh ti bantuk system ah sau tuk kan rak kal tikah khan kan education system kha kum tampi a chen chen in a rak rawk cangmi kha si le khakha na van langhter dih. Nihin ni ahcun vawlei cung level in textbook theng si loin mah nih atu bantuk i van cawn dingmi le van tuah dingmi pawl na van chimmi kha atu i Western countries pawl i an hmanmi system pawl vialte le vei vialte kha na van khen dih in ka hmuh i a ṭha taktak, ṭha taktak si le van i din ta hna usih law, ka hin Yang Yang nih hla kan sak piak ta lai i fung khat cu khawh cun Yang Yang nih hla van sak khawh khan Pu Van hna update na neih si ahcun rak i ready law, kanmah lei nih update tete kan neih cu kan nei lai, update cu tam kan nei lai, kan zoom lem lo. Canan kan mipi nih nan van kan theih piak thiam ding ah Chinland Council timi hi a biapi tuk. Chinland Council kan ti tikah hin Hakha pa duh ning in Chinland Council dir seh ti kha kan chim duhmi a si lo. Tidim pa duh ning in, Falam pa duh ning in, Matu pa duh ning in kan timi si lo. Kan Chin ram dihlak caah a ṭha bikmi hi a tuah kho ding dirhmun kan si ko. Ziah kan tuah khawh lo? Kan zapi te caah a ṭhami, kan zapi tein a si khawh chungin kan i funtom khawhnak ding Chinland Council hi kan dirh lo ahcun a si kho ti lo hi te timi hi kan aupimi si. Cucaah cun kap tampi in zoh hna usih law, kan dihlak caah a ṭha bikmi Chinland Council 100% a si lo hmanh ah zeitik paoh ah hin 70 cung kan kal khawh a si ahcun kalpi chih a haumi thil tampi a um caah Chinland Council hi a biapi taktak ko. Hi kan dirh lo ahcun atu lio kan ram dirhmun in cun kan si kho ti lo. Cucaah cun a ṭha maw a chia maw, Falam pa lungtling maw, Hakha pa lungtling maw timi khi zoh loin Chinland Council hi kan dirh bak a hau. Cucaah zeitindah kan dirh lai, zeitindah kan i lungrual khawh la timi tu kha kawl hna usih ti khi kan aupi mi si. I khakha tangka tampi, budget tampi dih in tuahmi a si caah mipi nih hi Chinland Council dirhnak ding caah kei zong 50 tein kai tel ve la, 100 tein kai tel ve la ti hi a sunglawi tuk. Cucaah cun a lung ummi nan um ahcun thawh khawh a si ti kha ka chim duhmi si. Yang yang nai man ahcun hla fung khat tein rak kan sak piak law ti kha ka van in sawm duh i cu khawh cun kan caan kha kan van peh ṭhan te hna lai. Hello, hello. Aha, ko ai thei maw? Ai thei, ai thei. Siseh, tuzing caan ah Pathian nih caan ṭha a kan pek i Pathian min ka thangṭhat. Vaurong ka ka ṭhut lonak zong hi a sau tuk cang le atu hi ṭhut hmanh hi ka thiam ha ti lo ti hau. Philh bak ka van philh. Mipi zong kan van in ngai hna. Cun rianṭuan hawi hrim ka van in ngai tuk hna tuzing caan ah ton khawhnak caan ṭha Pathian nih a kan pek caah khan lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha van chim ka duh le khat te hla ka kawl ta la mu. Kan ka hngak ta rih ko la. Atu ka van sak dingmi hi zumhnak in kar hlang timi hla si lai. Hi lei nun hi a fawi lo, Khrih hnuzultu si a har ko. Vanmi hmanh kal lonak lam cun vailam put cu a kan fial. Kan tlintlak lo a hngalh ko, kan chambau zia zong a hngalh ko. Zeiruang hen Bawipa hi lam ah na ka hruai ka theithiam lo. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei caah nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei caah a thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning aw na ṭha hringhran. Thangṭhatnak hna ka co i thangchiatnak ni ah ka zulh ṭhan. Tu hmuhmi lawmhnak thaizing ah ngaihchiatnak an cang dih ṭhan. Zawtnak ni ah ka tlunh caan, thazaang der in ka um caan. Zeiruang hen Bawipa hi tluknak ah tuarter theihthiam a har. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei caah nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei caah a thar lengmang. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain ca siseh na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning aw na ṭha hringhran. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei caah nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei caah a thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning aw na ṭha hringhran. Na khuakhan ning hna ka fiang kho lo nain zumhnak in kar ka hlang i kei caah nitin lam thar lam ṭha bik na sial i na vel na vel kei caah a thar lengmang. Ngaihchiatnak na ka tuartermi vialte hi na sunparnak ca siseh, na lamhruainak ka ruat i na thluachuahnak ka rel i na ṭha na ṭha Bawipa na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning aw na ṭha hringhran. Kan nun dihlak in phuang ning aw na ṭha hringhran. Pathian nih sunparnak co seh elo. Kan i lawm, kan i lawm, kan i lawm, kan i lawm. Kan i lawm. Siselaw, chia cun update Ka nei lo nan nizan ah khan ka ṭhu kho lo le nizan ka ṭhut kho lo lio na rak kuatmi kha Ṭial Hnin Thang Congthia nih dollar 50 vaurawng ah phaisa na rak thawhmi kha rak lut ko. Nizan ah khan update kan tuah kho lo, rak kan ngaithiam law kha kha a rak lut ko e. Tu dia kha tuzan ah khan ka van thenh mi si le kan i lawm tuk. Zei si poah ka han puvan ka ban sawm ta lai. Update ani ahcun update zong kan tuah pah lai. Cun biaruah a duhmi hna um si ahcun, a siaherhmi um sual si ahcun, amah nih biahalnak zong a neih si le ban tuah pah lai. Puvan, nangmah ca si law. Do kha update cu ka nei lo. Ri in atu tiang cu he a dih deng cang nan mu. E Salai Khimawting kha hika hin mipi lei in biahalnak tete kha an van ṭial pah ngai le te. Boih na lak lio hrawng ah hin Aung San Suu Kyi he biaruahnak education kong ah biaruahnak hna nan rak nei rua. Ma cucu tawi nawn tein bia na chim karlak ah tawi nawn tein na van kan piak kho ta te hnga maw tiah mipi lei nih khan an van holh tuk le mu. Siseh, ma cu ko. Eh, cu cu tu ka van chim colh ko lai te. Se van chim colh ko. Oh, le ti ka ka pu van kai lawm. Le tu hi a caan a tlawm tuk ti lah kan si. Le 2017 ah khan kai dim le Doctor of Education he ka cawnmi he educational management ti si. Le ka kha ka van di le 2018 Nepi ro akan chimyo ta ne kha ka kha an tua le kha kha kan an rak ka sawm ve le he kha kha Aung San Suu Kyi han khan zelo ke kan a tlawm te hlong ka se le ka fa ke zeithla hi na na tialmi si a ka ti dissertation ka mu le ka tialmi kha Management of Democratic Education Change in Myanmar kong kha ka tial le ka ti le a cucu amak ko. Cucu zeiti thla tu ah hin nai nai tim le zeiti thla kan bawmh khawh la ka ti. Khi lio kha kan hawi le pawl zong na nih ka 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 capo in zia rian rian zong kan rak hal ko lo a rak ka ti le a ka pi ka duhmi cu federal cozah hi rak kan pe ko law federal pinya-yi hi biatak tein ka ka aupi duh e timi kha ka kan lio kan ka rak chim ve mi se le ka kha amah zong nih kana kan i zuam lai cu nang nang nangmah zong rak i zuam ve ko a ka ti le ka kan nu khan ka se le chim lo tiah 2019 zong khan Sagaing Taing Chief Minister Dr. Min Naing zong nih khan a rak pek ve le ka kha ka ka kong ah khan siseh aw le cucu pinah doctor hi zia he ai tial lo tiah ka min hi ka ka cauk zong hi tu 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 hi kai he education research ka tuah tikah kan ca hi ka tial lengmang. Atu zong ca cauk pathum education kong he pehtlai in pathum chuah hi kai tiam federal fimthiamnak le Kawl in federal pingyai le Chinram khuaram kong hi pathum chuah chuah dingmi hi ka nei le pahnih cu ka chuah cangmi um Chinram fimthiamnak kong maw le doctor kai ti duh lonak pakhat hi cu kan Laimi hi doctor hi cu tampi an chuak cang ve ko le khi ahohmanh va va hnursual kha si loin mu doctor a cawng cuahmah mi a cawngmi nih cun dissertation le thesis ti kan tial cio tikah khan Mirang bakin ka ka tial ka si. Mirang in kan tialmi tel hi Laica in van leh kho ve hna u selaw kanmah le PhD a ngah mi nih PhD a ngahnak Mirang in a tialmi kong te kha Laica tein maw khat khat tein maw tial ve selaw Laica uk tampi a chuak kho ko lai. Kha tikah khan ka kha a cawngmi pawl cucu a cawng lomi doctor ngahmi pawl zong khi an tampi cio ve le mu le ka ka cu ke anmah le an personal kong ka ka van van si ko sela ke hi catial hi ka ka kei huam tikah khan Doctor Vai Thi ning sela Doctor Salai Khi Mong Ting ke til amin ka ava sau tuk phone khi pina doctor kan e nakin cun a quality hi a si deuh ko. Doctor pakhat min hi kan i ti i a min hi kan kan phur kho maw? Ka kha zei thla ka khi research si te kan kan tuah mi an te zei pawl thla ka tial kho ka tuah kho timi tu a quality cungah hin ai muti ko le ka ka ai hngetchan ko le ka te te kha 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 ka van ile du mi se se o kai lawm. Siseh, ṭha tuk, kan i lawm tuk. Siah cun a dang te nan nei maw, update hna nan nei sual maw, biakku iang iang pu mawi, zeitin kan ṭhu sawsawh lai maw? Ah, se tu lio hrawnghrang cu kan bia le kan ideology, kan theology kan ti lai maw, kan philosophy kan ti lai maw, mah pawl deuh hi tu lio hi biatak tein ah update kan i tuah lio a si. I zeicah ti cun dothlennak kan timi hi thokka ah hin lung a tho, thazaang a ṭhawng, ah tarnu tarpa hmanh an i thawh rua ti awk in rui tiah kan kal miphun dawtnak ah miphun ca rianṭuannak ah. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah pumpak cio i kan duh ning le kan i ruahchan ning bantukin thil kha kal a fawi ve lo tikah tlawmpal van kal tikah cun zeimawzat kha an thaba, zeimawzat hnu ah an tolh, zeimawzat an lung a dong, a phunphun kan tong i atu lio te hi kan muih lio te a si ti khawh si. Atu lio te khat lei kam ah cu hlan i a chuak ngam bal lomi public bakin lenglang pi in ralkap lei ralhrang lei a ṭangmi zong kan um cuahmah. I kan hramthok ka ahcun lenglang in ralhrang lei ṭangmi kha kan chuak ngam lo hei ti ko si. Sihmanhsehlaw tu ahcun lenglang pi in ralhrang lei ṭangmi zong kha kan chuak ngam cuahmah. Kan lawdawr lio te si. Sihmanhsehlaw a chung in cun dothlennak ah hi ralhrang dohtu lei kap minung hi kan history kan zoh tikah kan ṭhawn cem lio si peng. Kan ṭhawng taktak a chung kan hmuh thiam lo caah si. Cucaah cun kan lungdongh bak ding si lo, kan tei hrimhrim lai hi ral hi. Hi Chin cozah zong, Chinland Council zong kan dirh khawh hrimhrim lai. A ṭha bik in khua kan ruat cio ko la. Zeicahtiah kan dirh lo ahcun aho pumpak hmanh kan miak lo. Hmunkhat kan ṭanṭi lo cun aho pumpak hmanh nih khan zeipi kan chuah kho hlei fawn lai lo. Aho peng nih, aho tlang zong nih thil pical pakhat hmanh kan tuah khawh dingmi a um hlei lo. Cucaah cun kan i rual ko lai. Amah belte pakhat le pakhat a si khawh chungin a ṭha bik in kan van cawlcangh hna i kan van i funtom hna i kan van i hrim ṭhan hna i hmai ah kan nor ṭi ṭhan kha a haumi si ko. Cucaah cun hohmanh lungdong lo te hmai kan nor ṭi hna lai. Siselaw hika hin Sia Michael kha biachimnak ka van in pek ṭhan lai i tuzan ah tuan deuh zongah nan rianṭuannak kong tampi na kan chim i lunglawmhnak tampi kan nei. A sunglawi taktak kan pa le nihin ni dothlennak ah a thei hngal taktak mi le a chung rianṭuan mi nih nan kan chimh nan kan ruah mi hi phaisa in cawk awk va kawl selaw kan hmuh ding mi thil an si lo i tuzan zongah caan sunglawi kan neih khawh caah kan i lawm i tuan deuh na bia bantukin atu voi hnihnak kan caan zong kha a dongh lei kan kal cang caah khan voi hnihnak nangmah na lung ummi bia van kan ruah ding in ka van in sawm ṭhan. Alex ကျွန်တော်လား Oh, nangmah. A chikkhat te bia hal hal kan duhmi um le mah kha na van chim pah chih lai. Tidim myo ne ah hin hriamtlai phu zeizat set dah nan um ve? Tidim Tonzang ti ko si la maw? Tidim le Tonzang ah hriamtlai phu zeizat dah hriamtlai mi phu nan um? Cucun atu i Chinland Council ah khan ZMU kha aa tel, working committee ah khan aa tel lo ti kha si ca tikah khan khakha a reason zei ruangah dah aa tel lo nak bik timi kha na kan chimh khawhmi um hnga maw ti kha van in hal chih pah ka duh. Cu zawn te cu nan Tidim lei le Tonzang lei i hriamtlai bu kong le atu i Chinland Council i ZMU aa tel lonak ruang le aa telmi teh phu zeizat dah an um ve Chinland Council Working Group ah hin hriamtlai bu aa telmi an um maw ti kha ka van in hal pah chih duh. Ka lawm. ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ တစ်တီမြို့နယ် သွန်းချောင်မြို့နယ်မှာတော့ အဓိကတော့ ZFU ရဲ့ ဒီလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ပေါ့နော်။ PDF ဇိုလဲကတော့ Tedim နဲ့ တွန်းဇံကို ကာဗာလုပ်နိုင်ဖို့အတွက် ဖွဲ့စည်းတာဖြစ်ပါတယ် တစ်ချက်။ နောက်တစ်ချက်က ဒီ Eagle Mountain ဆိုပြီးတော့ High Moral ဟို ပေါ့နော် Local Defense Force လည်း PDF ဇိုလန်ထဲမှာ ပါဝင်ပြီးတယ်ဆိုတော့ ဒါကတော့ MEDF ကတော့ ကျွန်တော်မပြောတော့ဘူးပေါ့နော်။ နောက်ရှိတာကတော့ ဒီတွန်းဇံဘက်မှာတော့ CDF တွန်းဇံဆိုပြီးတော့ လက်နက်ကိုင်ဖွဲ့တစ်ဖွဲ့ရှိပါတယ်။ နောက်ပြီးတတိမြို့နယ်မှာကတော့ CDM စီရင်ပေါ့နော် CDF CDM စီရင်ရဲ့ နောက်ပြီးတော့ PDA ဆိုတာ အာ People Defense Army ဆိုတာရှိတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ဇုံငမ် Army လည်းရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ လောလောဆယ်ကတော့ သူတို့တိတ်မလှုပ်ရှားတော့ဘူးပေါ့နော်။ အာနောက်ပြီးတော့ ဒီကလေးနဲ့စတဲ့နေရာမှာလည်း ဒီအဲဇုံမီ PDF လည်းရှိတယ်။ ဒါကတော့ ကျွန်တော်တို့ကလေး PDF KKG တို့နဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့လှုပ်ရှားနေတဲ့အဖွဲ့ဖြစ်ပါတယ်။ ဟိုအချင်းမင်းအချင်းမင်းပြောရရင်တော့ အဲ့ဒီအဖွဲ့ဒီပဲ ကျွန်တော်တို့စီမှာရှိပါတယ်။ ဆိုတော့ နောက်တစ်ခုကတော့ ဟိုစောစောကဟိုမေးတဲ့ထဲမှာတော့ နည်းနည်းတော့ ဒီအလွတ်သဘောမေးတဲ့ထဲမှာပါတယ်ထင်တယ်။ ZRA ကတော့ Zomi Revolutionary Army ကတော့ ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးမှာတော့ ထိထိရောက်ရောက်ပါဝင်ပူးပေါင်းပါဝင်မှုကတော့ ကျွန်တော်တို့ဟိုလက်ရှိမှာမတွေ့ရသေးဘူးပေါ့နော်ဆိုတဲ့အနေအထားရှိပါတယ်။ ဆိုတော့ ZFZO ကဒီ Chinland Council မှာပါဝင်မှုကိစ္စကတော့ ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်စောစောကပြောတဲ့အတိုင်းပဲ ကျွန်တော်တို့တမျိုးသားလုံးပေါ့နော် ဒါလူမျိုးအတွက်ဒီအဓိကထားပြီးတော့စီလုံးညီညွတ်မှုဖြစ်အောင် ကျွန်တော်တို့ဟိုပွင့်ပွင့်လင်းလင်းနဲ့ဒီညှိနှိုင်းပြီးတော့ဆောင်ရွက်မယ်ဆိုရင် ဟို trust မရှိတဲ့ဟာတွေပေါ့နော် ယုံကြည်မှုမရှိတဲ့ဟာတွေ တန်တရားရှိတဲ့ဟာတွေလည်းရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကိုခြေဖြတ်ပြီးတော့ဒီ in person ပေါ့နော် အကြည့်လဲတပွဲပွဲပေါ်မှာဆွေးနွေးပြီးတော့ဒီဟိုဟာဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ compromise လုပ်ပြီးတော့နားလည်မှု mutual understanding, mutual trust, mutual respect နဲ့လုပ်ရင်တော့ဟိုဟိုဟာဖြစ်နိုင်တယ်မဲ့ထင်ပါတယ်။ အားလုံးပူးပေါင်းပါဝင်နိုင်မယ်တမျိုးသားလုံးရဲ့အာရှေ့ရေးအလားအလာကိုအတွက်ကိုယ့်ရဲ့ personal ဆော့ဆော့ကဆရာတို့ပြောသလိုပဲကိုယ့်မြို့နယ်လိုက်တက်ဒီမဟာခါဒီမတူပီမင်းနဲ့ဆိုတဲ့ဟာကိုရှေ့တန်းမတင်မဲနဲ့ချင်းမျိုးသားရေးကိုရှေ့တန်းတင်ပြီးတော့ညှိနှိုင်းဆောင်ရွက်နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ဟိုစင်ပီလာနိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်မြင်မြင်ပါတယ်။ ဆိုတော့တန်တရားဖြောက်ဖို့ရဲ့ဒီအဓိကတော့ trust ပေါ့နော်ယုံကြည်မှုအပြည့်အဝရှိလာဖို့ကတော့အဲအဲ့ဒါရှိလာရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းမျိုးသားစီလုံးညီညွတ်ရေးနဲ့အနာဂတ်ကတော့မပူပေါင်းပါဝင်လာနိုင်မယ်လို့ယူဆပါတယ်။အော်အဓိကလိုအပ်ချက်ကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ WC W4C လဲရှိတယ်။အဲ့မှာညှိနှိုင်းရေးအဖွဲ့ CNO ZFU မင်းနဲ့လို့မပါလာနိုင်သေးတဲ့ဟာတွေကိုဟိုဟာကိုကျွန်တော်တို့ convince လုပ်ဖို့ပေါ့နော်အာဟိုသဘောထားပြီးတော့နားလည်မှုရှိအောင်ဟို convince ဖို့လုပ်ဖို့ညှိနှိုင်းရေးအဖွဲ့ကတော့ဟိုလက်ရှိဆောင်ရွက်နေပါတယ်။သူတို့ရဲ့ဆောင်ရွက်မှုပေါ်မှာလည်းအများကြီးအကျိုးထိရောက်နိုင်တယ် effective ဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ဟိုအဲ့ဒါကိုဟိုပူပေါ်ရဲ့ပူမော်ရဲ့မိခုံကိုကျွန်တော်ဖြေတဲ့အနေနဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုဖြေချင်ပါတယ်။နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ trust building ကိစ္စပေါ့နော်ယုံကြည်မှုတည်ဆောက်တဲ့နေရာမှာဘာလိုအပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်မြင်ရတော့ နံပါတ်1ကယူသားမှုလိုအပ်ပါတယ်ယူသားသားနဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေယူတယ်ဆိုတာချင်းမျိုးသားတွေယူသားတယ်ဆိုတာလူတိုင်းပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဟာတာပြောရရင်တော့ဟိုဗမာတွေကတော့လူယူကိုတင်းချိုက်ကုန်းမှာပဲဆရာရမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးမဖြစ်ဖို့လိုတာပေါ့နော်ယူသားသားဖြစ်ဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ချက်ကဒီပွင့်လင်းမြင်သာဖို့လိုတယ်ဒီ transparency ပေါ့နော် honesty honesty and transparency နောက်ပြီးတော့ဒီ transparency ကိုဘယ်လိုပြရမလဲဆိုတော့ဟိုလက်တွေ့ပြဖို့လိုပါတယ်ဟိုကျွန်တော်တို့စည်းရုံးနေတဲ့အချိန်မှာဒီစည်းရုံးစည်းလုံးညီညွတ်ရေးပြက်ပြန်းနိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးပေါ့နော်မဖန်တီးဖို့တော့ဒါကတော့အဓိကလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ trust မှာကျွန်တော်တို့ပြောဆိုယူတစ်ခုရှိပါတယ် trust is nothing without proof ပေါ့နော်လက်တွေ့တက်တည်မပြနိုင်တဲ့ယုံကြည်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကတော့ဟိုအချင်းကြီးပဲပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လက်တွေ့ပြဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ trust မှာဒီအတိတ်ရှိတယ်ပြစ္ဆုတ်ပံရှိတယ်အနာဂတ်ရှိတယ်ပေါ့နော်အတိတ်မှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကလူဆိုတာမှားတတ်တာကြီးပဲပေါ့နော်ကိုယ်လည်းမှားတတ်တယ်သူလည်းမှားတတ်တယ်အဲ့ဒါကိုအချင်းချင်းနားလည်မှုရှိပြီးတော့ဒီအမှားတွေကိုတင်ပုံးချေနိုင်မှုဒါအဓိကကျွန်တော်တို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုအားလုံးလည်းအတိပေါ့နော်ဒီသမိုင်းမှာလည်းကျွန်တော်တို့မှားခဲ့တဲ့ဟာကြီးအများကြီးရှိကောင်းရှိပါလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကပြစ္ဆုတ်ပံမှာလည်းဒီဟာကိုအဲ့အမှားကိုကျွန်တော်တို့ဒီဆက်မမားတော့ပါဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဆက်မလုပ်တော့ပါဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုတက်တည်ပြဖို့လိုပါတယ်ဆိုတော့ဒါကတော့စီလုံးညီညွတ်ရေးအတွက်ကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့သဘောပါနောက်တစ်ခုကဒီဟာကိုလည်းကျွန်တော်တို့လူဆိုတာမှားတတ်တယ်မှားရင်တော့ဝန်ခံရင်တော့ခွင့်လက်ကြတာပဲဘုရားသူ့ကိုတတ်တဲ့လူတွေတောင်မှသူတို့ကဘာဒီလုံနေမှမသိဘူးသူတို့ကိုသူတို့မသိဘူးခွင့်လက်ပါခွင့်လက်ပေးပါဘုရားဆိုပြီးတော့ဆုတောင်းခဲ့တာပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခွင့်လက်ခြင်းတရားရှိတယ်လို့ပေါ့နော်ဒီဟာကတော့ကျွန်တော်တို့အမျိုးတစ်မျိုးသားလုံးကိုချစ်တယ်ဆိုရင်တော့အချစ်မှာစကားပုံတစ်ခုရှိပါတယ် love love is nothing without action ပေါ့နော်ဆိုတော့ချစ်ဆိုတာလက်တွေ့ကောင်းထဲပေါ်ပြနိုင်ခြင်းမရှိတဲ့အချစ်ဆိုတာအလကားပဲဆိုတာကျွန်တော်အမျိုးသားအားလုံးကိုမြို့နယ်ဆွဲဒေသဆွဲမရှိဘဲနဲ့ဟိုချစ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့လက်တွေ့ action အာ action ပြဖို့လိုပါတယ်တစ်ချက်နောက်တစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့ဒီမှားတယ်ဆိုရင်မှားခဲ့တယ်ဆိုရင်လည်းအမှားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ sorry ပေါ့နော် sorry ပြောရုံနဲ့မပြီးဘူး sorry is nothing without change ပြောင်းလဲမှုမရှိတဲ့မှားပါတယ်တောင်းပန်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကတော့ဟိုအတိတ်ပဲမရှိဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှားခဲ့တဲ့ဟာကိုပြင်ပါတယ်ပြောင်းလဲပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းတက်တည်ပြဖို့တော့လိုတာပေါ့နော်ဒီပြောင်းလဲမှုကိုဟိုတက်တည်ပြဖို့လိုတယ်ဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အဲ့ဒါကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီရှင်းပြောရင်ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လိုင်းကြီးမှာအားလုံးပါဝင်ပါတယ်ပြည်သူအားလုံးရောပြည်သူအားလုံးနီးပါးပေါ့နော်အားလုံးတော့မပါဘူးဆိုရင်တော့လည်းအာပြောစရာရှိတာပေါ့နော်ပြည်ပြည်သူအားလုံးကလည်း disobedient လုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့ CDM တွေကလည်းလုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်လူငယ်တွေလက်နက်ကိုင်ဖွဲ့စည်းတွေကလည်းလုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့နိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့ညီကူတွေကလည်းတတ်နိုင်သမျှ PCR ငွေအင်အားလူအင်အားပေါ့နော်စိတ်ဓာတ်ရေးရာ support လုပ်နေတဲ့တော်လာရေးကို support လုပ်နေတဲ့အဖွဲ့တွေထောက်ဖို့လုပ်နေတဲ့အဖွဲ့တွေကိုလည်းမပါရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီတော်လာရေးကဟိုဟိုကျွန်တော်တို့ဟိုအာအဖျားဆူမတော်ဘူးလိုပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တော်လာရေးကလည်းအာအောင်မြင်လို့အောင်မြင်ခါနီးဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာပို့ပြီးတော့ဟိုအားတင်းပြီးတော့တ တဦးနဲ့တဦးအားပေးပြီးတော့ဆက်လက်ဆောင်ရွက်ဖို့ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးမှာဒီပေးဆက်မှုကတော့တော်တော်များများများပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘဝတွေရောအသက်တွေရောလူငယ်တွေကဟောပေါ့နော်ဒီတော်လှန်ရေးမှာရောနောက်ပြီးတော့အရက်သားတွေကလည်းနေရင်ထိုင်ရင်းနဲ့ဟိုဟိုပြစ်မှတ်ဖြစ်နေတာပေါ့ victim ဖြစ်နေတာပေါ့နော်အခုကတော့ကျွန်တော်တို့အသက်အိုးအိမ်စီးစိမ်ဦးအိမ်အိမ်ရလဲကျွန်တော်တို့တော်တော်များများကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်မှာ2000လောက်ကျော်လောက်ကိုဟိုမီးရှို့ခံနေရတယ်ဘုရားကျောင်းပါဝင်ပေါ့နော်အသက်ခံရတယ်ဟိုအနိုင်ကျင့်ခံရတယ်ဆိုတဲ့အနေအထားကိုပေးဆက်မှုဟိုဟာတော်တော်များများပြောပြလို့မရအောင်ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ဟိုဝန်းနေတာတော့ဝန်းနေတာပေါ့နော်ဒါမဲ့အဲ့ရအားအနေနဲ့ယူပြီးတော့ကျွန်တော်တော်လှန်ရေးကိုအမြန်ဆုံးအောင်မြင်နိုင်မှုစည်းလုံးညီညွတ်စွာနဲ့တဦးနဲ့တဦးနားလည်မှုယုံကြည်မှုအပြည့်အဝနဲ့ဆက်လက်ခြေတက်ကြဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးကလည်းမကြာမကြာမီမကြာခင်မှာပြီးဆုံးတော့မယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကတော့အပြည့်အဝယုံကြည်ပါတယ်စိတ်မလျှော့ပဲနဲ့ဟိုကျွန်တော်ပူပြီးတော့ဟိုအင်အားထုတ်ပြီးတော့ဗောနော်ဒီဆက်လက်ကြိုးပမ်းမှုလည်းကျွန်တော်တို့ပြည်သူအားလုံးနဲ့ supporter အားလုံးနိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့လူတွေရောအားလုံးကိုကျွန်တော်ဟိုဟိုတွန်းအားတိုက်တွန်းလိုပါတယ်ဆိုတော့အချက်နောက်တစ်ချက်ကကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးပြီးရင်စောစောကဟိုပညာရေးကဟိုဆရာဆလိုင်းခင်မောင်တင်းပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့လုပ်စရာတွေအများကြီးရှိတယ်ပညာရေးရောကျန်းမာရေးရောပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးရောပေါ့နော်အဲ့မှာပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးကတော့ကျွန်တော်တို့သိထားတဲ့အတိုင်းပဲအင်္ဂလိပ်မတိုင်ခင်မှာကျွန်တော်တို့စီမီယိုဖလာဘယ်လိုအုပ်ချုပ်ရေးလုပ်ခဲ့တယ်လဲဆိုတာရဲ့လဲလိုက်လာဖို့လို့တလို့အင်္ဂလိပ်ခေတ်မှာပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးကိုဘယ်သူဘယ်လိုလုပ်ခဲ့လဲဆိုတဲ့ဟာရဲ့နောက်ပြီးတော့လက်ရှိ modern အနေအထားမှာလဲကျွန်တော်တို့ဘယ်လို modify လုပ်ပြီးတော့လုပ်ရမယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုတော့ကျွန်တော်တို့တေချာစဉ်းစားပြီးတော့ဆောင်ရွက်ဖို့လိုပါတယ်ဒါကတော့ပြောရရင်တော့အရှိကြီးဖြစ်မှာပေါ့နော်အဲအင်္ဂလိပ်မတိုင်ခင်အင်္ဂလိပ်ခေတ်မဆလာခေတ်အာဖာစာဘလာခေတ်ဒီအဲနဝတခေတ်စေဆူရခေတ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးရဲ့ခုလက်ရှိကျွန်တော်တို့သွားမဲ့ Federal Democracy ရအုပ်ချုပ်ရေးကိုဘယ်လိုသွားမလဲဆိုတော့အချက်ပေါ့နော်အုပ်ချုပ်ရေးဆိုတာကျွန်တော် politics political post ဆိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ကဒီဝန်ထမ်းအဖွဲ့အစည်းပေါ့နော်ဒီ supporting ဝန်ထမ်းအဖွဲ့အစည်းဒီ civil service hierarchy ကိုကျွန်တော်တို့တေချာလေးဟိုမတီဆောက်နိုင်ရင်ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးပြီးတဲ့ခါကျတော့ဦးတန့်ပြောသလိုပေါ့နော်ဒီမိုကရေစီဆိုတာကတော့အခက်ခဲဆုံးပဲဒီမိုကရေစီအုပ်ချုပ်ရေးဆိုတာအခက်ခဲဆုံးပဲကျွန်တော်တို့မလုတ်တတ်မခိုင်တတ်ရင်ဘဲလဲကြီးဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတဲ့အနေအထားအရကျွန်တော်တို့ဒီပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်မှာဌာနဆိုင်ရာ80လောက်ရှိတယ်ဌာနအကြီးအကဲတွေကတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကဟို9ယောက်10ယောက်တော့မရှိတော့ဘူးဆိုတော့အကုန်လုံးကတော့ call တဲတွေပဲဆိုတော့ဒီပျက်စီးနေတဲ့ဟိုယူယွန်းနေတဲ့ဟိုအုပ်ချုပ်ရေးစီမံခန့်ခွဲရေးပေါ့နော်ဝန်ထမ်းဌာနဆိုင်ရာဒီရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံလဲဘလို့ပြန်လဲဟိုအစအနေပြန်လဲဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်တယ်လို့အဲ့မှာလဲကျွန်တော်တို့ဟိုပညာရှင်တွေလူငယ်တွေထဲမှာပညာရှင်တွေအများကြီးရှိပါတယ်နိုင်ငံခြားမှာလည်းအများကြီးရှိပါတယ်ဆိုတော့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဟိုနေရာချပြီးတော့ဘယ်လိုဖက်ဒရယ်စနစ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကချင်းပြည်နယ်ကိစ္စကိုချင်းရပဲဆောင်ရွက်ရမယ်ဆိုတော့ဝန်ထမ်းတွေကစကျွန်တော်တို့ဟို import ကိုမလုပ်ချင်တော့ဘူးပေါ့နော် import မလုပ်ချင်တော့ဘူးဆိုတာတော့အဲ့ဒါဆိုတော့သဘောပေါက်မယ်ထင်ပါတယ်တခြားပြည်နယ်တခြားနိုင်ငံတို့အားကိုးတာထက်ပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ခြေနဲ့ကျွန်တော်တို့လက်နဲ့ကျွန်တော်တို့လူတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့စိတ်ဓာတ်ကျွန်တော်9နှစ်အတွေ့အကြုံမှာစောစောကဌာနဆိုင်ရာဟို80လောက်ရှိတဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့ချင်းက9ယောက်10ယောက်လောက်ပဲရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လောက်ရကြရတာတော်တော်လေးကိုခက်ပါတယ်ကျွန်တော်နိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့တငယ်ချင်းတွေလည်းမင်းတို့ကငါတို့ထားခဲ့လို့ငါတို့တော်တော်လေးကိုဘာမှလုပ်လို့မရဘူးဒုက္ခရောက်နေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အမြဲတမ်းဟိုအပြစ်ဖို့သူတို့ပြောတာပေါ့နော်စတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီတော်လိုင်းကြီးမှာတော့နိုင်ငံခြားမှာရှိတဲ့ကုညီကိုတွေသူ့တငယ်ချင်းတွေရဲ့ဟိုဟိုဝါရောင်းလို့ဖွဲ့စည်းလို့ဟာမျိုးပေါ့နော်ဖွဲ့စည်းတီးတီးကပံ့ပိုးတဲ့အတွက်ဒီတော်လိုင်းကြီးကဟိုအောင်မြင်တော့မယ်ဆိုတာလဲအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီဟာကတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရနိုင်ငံရေးအခြေအနေရဟိုနိုင်ငံခြားတောခဲ့တယ်ဆိုတော့ဟာဒီကတော့ပြည်တွင်းမှာဟာအကွက်ရှိနေတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုအနေထားမှာတော့နိုင်ငံခြားတောခဲ့တဲ့ညီကူဒီအမျိုးတွေရဲ့ support နဲ့တော်လာရေးကိုဒီဒီလောက်ထိရောက်ရှိနေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလဲအဲကျွန်တော်အတိမတ်ပြုပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ချုပ်ပြောရရင်တော့ကျွန်တော်တော်လာရေးဟာပြီးလို့ပြီးခင်ဖြစ်နေပြီအဲ့ချိန်မှာကျွန်တော်တို့လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေရောပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးတွေရောဒီပြည်နယ်အစိုးရပြည်နယ်ချင်းကောင်စီအစပေါ့နော်စီစီလုံးလုံးနဲ့ဒီစီလုံးညီညွတ်မှုမပြတ်ဘူးဟာကျွန်တော်ပေးဆက်ထားခဲ့ရတဲ့ဒီຢာတွေကိုဟိုငဲ့ညာပြီးတော့အားလုံးစီလုံးညီညွတ်စွာနဲ့နားလည်မှုရှိရှိနဲ့ပွင့်လင်းမြင်သာစွာနဲ့ compromise လုပ်နိုင်ကြဖို့ကတော့ဒါဟိုအဓိကအရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုကျွန်တော်ဟိုပြောချင်တယ်မေတ္တာရဲ့ရက်ခံချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဒီကျွန်တော်တော်လိုင်းကြီးပြီးရင်လဲဘာလုပ်ကြမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကောင်းထဲမှာဟိုတော်တော်လေးကိုကောင်းစားနေတဲ့အဲစဉ်းစားနေတဲ့အချက်ဖြစ်တော့အဲ့ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒီချိန်ကစပြီးတော့ဒီဥပဒေခြေခံဥပဒေရစတော်လိုင်းကြီးကာလပြီးတော့ကြားကအသွင်ပြောင်းရေးကာလကာလနောက်ပြီးတော့တကယ်ပကားကိုကျွန်တော်တို့ဒီမိုကရေစီဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီနဲ့တွားတဲ့ချိန်မှာလဲဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဆိုတာကိုစဉ်းစားဟိုလှုပ်ဆောင်ဖို့ပေါ့နော်ဟိုစတင်ဖို့လိုအပ်နေပြီဆိုတဲ့အချက်ရယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးအခုလိုပဲပူးပေါင်းပါဝင်ပြီးတော့နားလည်မှုရှိရှိ mutual understanding mutual trust mutual respect နဲ့အားလုံးသူ့ရဲ့ဟိုဟာဟိုပြည်နယ်တစ်ခုလုံးတိုးတက်တဲ့ဟိုအစစ်မီနိုင်ငံတကာအစစ်မီနိုင်ငံဖြစ်နိုင်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်ပြည်နယ်ဖြစ်နိုင်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်အားလုံးစိတ်ဓာတ်မကြဘဲနဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ကြရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အနာဂတ်ဟိုတော်တော်လေးကိုလှပလာမယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီအတွက်ကိုဖျက်လူဖျက်စီးအဖျက်စီးရလို့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းဟိုဟိုဒီထောက်ဖို့ဖွဲ့တွေရောအကုန်လုံးအချင်းချင်းဖြစ်နေကြတယ်ဒါကတော့လူတဘာဝလို့ပဲသဘောထားရမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့စီးလုံးညီညွတ်မှုကလုံးဝမပြောက်မပြတ်အောင်အားလုံးပါဝင်တဲ့ဒီမြို့နယ်ဆွေးဒေသဆွေးတွေထားခဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်ချင်းမျိုးသားအားအားလုံးရဲ့ရှေ့ရေးကိုဦးတည်ပြီးတော့ကိုယ်ပိုင်အကျိုးကိုမိသားစုအကျိုးကိုမျိုးနွယ်စုအကျိုးကိုမျိုးနယ်အကျိုးကိုစိတ်ထားမတင်မဲနဲ့အားလုံးပူးပေါင်းပါဝင်ဆောင်ရွက်ကြရင်တော့ကျွန်တော်တို့မကြခင်ကျွန်တော်တို့လှပတဲ့အေးချမ်းသာရတဲ့ချင်းပင်နယ်ကြီးပေါ့နော်ဖြစ်လာနိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်ဟိုအားလုံးလည်းတိုက်တွန်းလိုပါတယ်အားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့လိုပဲပြောရ Sia cun kan i lawm taktak. Tuzan ah a rak kan zohtu mipi tu hi kan suimilam hi a kal cuahmah i ruah lo pin caan kan hman ning hi tuzan ah kan khuallian te pahnih hi khuallian taktak an si an pahnih in khuallian taktak an si la chim dingmi hi thei kurang khat veve neimi pingyai lei ah a rak thiam veve bakmi an si. Atu kan chim na cha in Pu Mang Hen Dal hi Chinpi ne ah Seihpiu Yi Wanci ti ko si ulaw Muimiu Yi Seihpiu Yi Wanci zong a rak ṭuanmi si. Tuzan ah kan khualian pahnih hi chim ding tampi a neimi experience tam taktak a nei veve mi an si. A bikin fim cawnnak lei pingyai lei ah a rak kal veve mi an si veve fawn. Tikan tuzan hi kan caan hi kan i tha bak lo kan ot zong a tlai. Cucun thaizan ah hin Pu Mang Hen Dang hi rak ṭhu ding sinain amah hi aa manh lo tuk tikah caan a neih ti lo caah khan tuzan ah hin a rak kan van ṭhutter ve mi kha a si. Caan a neihmi chun te ah van i tel aa tel khawhmi kha kan i lawm taktak mi kha si. I anih hi biatak tein Chinland Council dirh khawhnak hnga ding caah an bochanmi a si. Meeting tuahnak zongah taba pati a ṭuan i hetchet tiah a ṭhihruaitu hna bik zong a si. Aho paoh nih an i bochanmi kan pa pakhat a si. Cun hika Salai Khin Mawng Ting zong hi tuzan ah chim ding tampi nei. Le a zei si hmanh seh thaizan hi Vaurawng kan nungak pawl zong khua an rak tlunnak in US lei kalmi zong an tlung cang. Khawm a zawhmi Pathian rian ṭuanmi zong an rak tlung cang i thaizan hi Vaurawng team le Salai Kim Maung Tin hi tuzan ah a chim dingmi topic pahnih kha a tang i kha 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 kan van sawm chih lai i thaizan hi kan cian pah lai kan cian pah lai. Cucun a herh ningin Israel lei kong update a kan tuah kho dingmi minung zong kha pakhat hrawng kha cu hawi zong kan nei kho men le khati khan Vaurawng team le hita Salai Khin Mawng Tin le ti khan thaizan lei kha kan far le zong tling tein ṭhut khawh an van i zuam lai kanmah Vaurawng team zong tling tein ṭhut khawh kan i zuam lai thaizan kha khati khan program tu kan van peh ṭhan kan hman ṭhan lai tuzan ca hin cun hi vial lawng hi si ko seh law hika kan pu a simi Pu Mang Hen Dal zong caan a van neih ṭhan tikah kan van sawm ṭhan ve te lai aa manh caan zoh in anmah bantuk nih tampi an kan chimhmi hi kan miphun caah a ṭha tuk hringhran a herh tuk ti kha van chim ta ka duh i a donghnak kan kal ko lai caan laklawhpi si nain a tlai cang caah khan hika lei caah a hon tlai ngai cang caah khan kan khual lian zong nih a ruah zia kan thiam u caan ṭha caan rem tu kan ser ṭhan lai kan i tong ṭhan lai Iang Iang nih donghnak kan tuah piak seh law amah nih thlacamnak in a caan a van donghter colh te lai. Siseh, kan i lawm. Ah, tuzan. Sorry. Siapa, sorry. Mei kha van ngah cat lo le. Ah, kan i lawm tuk hringhran. Ah, a hramthawk in a dongh tiang an kan zohtu, vaurawng tha a kan pe zungzal tu, kan mipi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Ah, cun um, tuzan a rak kan ṭhutpitu Shia Michael siseh, Saya, Saya Salai Khin Mong Ting siseh, kan nan cungah kan i lawm tuk caan ṭha nan kan pek caah timi kha van chim kan duhmi si cun tuzan Vaurawng team in rak ṭhutu Pu Mawi, U Alex, uh, chok an chok cang na te in Pu Van le Pu Thawng, Biakku, nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Uh, ram le miphun caah zaanghlei cawi in uh, caan pek in siseh, thazaang pek in siseh, fimthiamnak pek in nan, nan rak kan dirpi pengmi le ramca rian nan ṭuanmi kan hmuh tikah kan i lawm, kan, kan in upat hna timi zong kha van chim kan duh. Uh, tuzan arfi a kan petu le share in siseh, dangdang in thazaang rak chuah zungzal tu nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih nan herh ning cio in thluachuah in pe chin lengmang ko hna seh timi zong kha van chim chap ka duh siseh law thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak kan khatmi dawtu kan Pathian na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan caan zongah Vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek caan sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuchun tuzing caan le tuzan caan ah Bawipa kan chim sualmi le Bawipa na duh lo ning in kan cawl kan cangh sualmi um ahcun zaangfahnak tein ngaihthiam kan in hal. Bawipa hmailei kan ram caah sadu kan thahnak le Bawipa kan Pathian nung kan ram na kan tinh piakmi hmun ah caan rau lo tein na kan phakpi ṭhannak lai caan zongah Bawipa na sal zaangfah kan in hal ṭhan. Tuzan tuzing kan nunnak caan ṭha vialte na kut thiang kan rak in ap ṭhan. Zan caan a simi an um, chun caan um a simi kan um. Bawipa kan nunnak lam kan hruai. Bawipa harsatnak le buaibainak le hnahnawh vansan aunak vialte chung in luatnak kan pe law thaizing khuaceu dawh siseh Bawipa kan dam tein kan i ton ṭhan khawhnak hnga ding ca zongah na kut thiang kan nunnak kan rak in ap. Kan zeizong vialte na kut ṭhawng chungah chan in Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Ni lawm tuk e chun hna law.